Chongneo hung amo. Va Chongneo hung a. Hung am. Hung lou. Nu Nengboi hung a. Hello, hello. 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 Hello, mipi ho jouse, nabonchauvin sunpha. Pakai aphai. Phat jousen. Hello. Koma che chibai kit ute, nang nahung jeh nanom chom e. Pathen vahchoi la, kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amu tai. Hello. Mipi ho, ading nom chen dingkhom u hite. Hello, hello. Lunghanna lengpi thei ka. Kikhol la chu chim lim ding e. Aman kolphe banga. Mangkang tah chemjam chu aman ta. Pathen agalpun e. Aloupi ta, hallelujah. Gun nom a khun lhatsaten la sa. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tauhite. Alen lukhu, alen pau anga koi ju. Leiset lungdon lungsinna khel tauve. Phat jousen. Pakai phat. Nikho 984 chan angailut puihoina jal a tuni chan a taona mei tihkhom dinga hung thei hijeh uvin, amasapen in imapui pau, i Pau Pathen ingailu pen u thangvahna ipeuve. Bible chang mun ni kahin simdoh nomin, Psalm number 126, chang 5, chang 6. Mitlhi pumpuma muchituten kipah thanom in aga kilo hen. Akap pumpuma muchitu ding pua vaikon chun achangpel kipoh in, kipah thanom in inlam in jon hen. Psalm number 145, chang 18. Pakai chu ahenga taote kom anai jingin, atahtah a taote henga anai jinge. Pathen in ichan cheh uvin phatthei boh peh tauhen. Tuni kimanchahna diu, Pathen thua ilamkai diu, Evangelist Chinkholam hintin, Pathen vahchoi lasa ding nungah Chongneo, nungah Tinneilhing, Pa Paolun, chule Mer Woiso. Mo chinga kona Pathen vahchoi la ina ngai diu ahi. Pathen henga taokhom ding hijeh uvin, jani nikho counseling class vel 132 channa, lolhing tah in mi 70 lam ajauvin, Pathen lhasetnu jong Pathen in amangcha in, Evangelist nu jong taona mancha in ama hung kumlha in, tichun chaina lang aman phat amangin anop lheh jengin, lolhing tah in counseling class ho chai um jeh in, Pathen henga kipa thu ana sei utin, Pathen thangvahna ana pe utin, chule counseling ajao a lhagao a pengthah ho, lhagao a pilhin theina dingin Pathen henga taona ana manpeh ute. Ani channa, Pathen in amanchah lhacha ho jouse jal in kipa thu ana sei utin, amaho hi in, insung mite ho jouse ding jong Pathen henga taona ana manpeh kit ute. Nikho 984 chan gei, Pathen in eimapuina ho, Pathen koma kipa thu sei utin, tuni chan gei a tao thei a, pang jing thei a eikoi u Pathen ahi jeh in Pathen thangvahna ana pe utin, eiho khat le khat jong kitaopeh utin. Tuni program a Pathen thusei ding, Pathen vahchoi lasa ding ho taona ana neipeh utin. Taochaina hi Pa Manglal in eineipeh uvin tin. Ithei dan cheh in Pathen henga taona ana mang pan taute. Ka Pau hing jing kikhel ti neilou. Tujan a thimel pua ka umnauva, nei hin jing thosah uva. Nei kounau mun a, tao ding le na vahchoina la sa dinga, nei kounau mun. Mipi hijat damsel a nei hin pui jiu na koma kipa thu seijin, na min theng loupi ka thangvah in ahi. Mi tamtah in Pakai hapta khat tao le chim tah tao. Lha khat tao le chim tah tao. Lha ni tao le chim tah tao. Lha thum tao le chim tah tao ti vangin. Pakai al jep jep a nei koi jiu na koma kipa thu ka sei u ahi. Pakai na lungsetna kidang tah nei chan uva, min ei musit pi jongle. Ka lamkai ho kitah tah tah a nangma bona nei koi, na koi a. Mipite ei lamkai jiu un ka lamkai te ho chunga jong kipa thu ka sei u ahi. Pakai hat jingin koi jin. Mipite jong hat jingin koi jin. Mi tamtah nungchon jongle Pakai. Keiho vang ka mu chet jiu un ka nungchon nom pouve. Nei phutdet jing un tia ka tao u ahi. Tuni, taona lamkai conduct ahin. Chujongle na thu a itilkhou diu hin na vahchoina la sa ding ho. Nangman khat cheh numpi a thu um dingin. Ka phat uva chai a, apat a pat a chai tokah gei eipui diuvin Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Chongneo le nungah Tinneilhing amani aban ban hung kilhon le phante. Oh, hello. Tuni nute nikho hi toh kilhonin, Pathen vahchoina ding o kachun ngei um ti la chun sange. O kachun ngei um, jalai a kachoi e, nang bang chun nupha kanei. Tuisih a kahung kijil a pat, na thugimna ho sumil hoi ahipoi. Ka ngaisang pen e, o kachun nu, sin lei chatam lai in, na mel ahoi pen e, damthei in henu, phathei sin henu, ka dam kum kho in, na phatna hi mil ponge. Chun thong go chin hen, chun tuni sa jongle, na cha kei kan phu ding gel na. Hinkho na mang, sum le sa na hin thu. Nang jal in tunin, jalai a ka pahdoh e. Ka ngaisang pen e, o kachun nu, sin lei chatam lai in, na mel ahoi pen e, damthei in henu, phathei sin henu, ka dam kum kho in, na phatna hi mil ponge. Kei ding vang henu, sana dangka sangin, na man atam jo, na lu jo. Ka sen tui a pat, nei hin ngailut na, gong hin nei hin so, Sydney chu tam lai, na mel a hoi pen e, dam thei in he nu, pha thei sin he nu. Ka dam kum ko in, na phat na hi mil pong e. Ka dam kum ko in, he nu, na phat na hi mil pong e. Pathen phat le bu pata. Pathen choi dingin, O sopi na ngaito jing ti la sang. O sopi na ngaito CM hi leiya i dam si, kumkhua lou ding lei loupina nei sit thil te ho hin, van gam lam ei gamlat sa, Jesu mel a li jin, lampi nom tah chu ahi bou, kal khat khat in chi hiu te. O, chu vana hun, leiya i thohgimna ho, ei ngei ding ahi, lhatsate koma, ka Pakai koma, ka Pakai ka leng ahi, lei lam hin khosumil in, leng Jesu limna hin, vahchoi la sa taute. Gamthip tabanga lunghelna, hinkho ana hi cross lam hin, veilam le jelam a, puimang thei chu in ahi, thohhat le dettah in, i damlou cross chu damsang u te, Gethsemane a ding vataona, na sumil jing ding ham. O, chu vana hun, leiya i thohgimna ho, ei ngei ding ahi, lhatsate koma, ka Pakai koma, ka Pakai ka leng ahi, lei lam hin khosumil in, leng Jesu limna hin, vahchoi la sa taute. O, chu vana hun, hi leiya i thohgimna, ei ngei ding ahi, lhatsate koma, ka Pakai koma, ka Pakai ka leng ahi, lei lam hin khosumil in, leng Jesu limna hin, vahchoi la sa taute. Vahchoi la sa taute. Pathen in phatthei boh peh ta. Tin vahchoi la in sahpi teni ho kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Kipa thu sei ding neokhat neiyuvin, kahin phongdoh nom in. Pathen henga itaokhom nau hi nikho 984 ahitan, tuni chan geiyin operator Pa Jangminthang le Golhang Thangboi, adeh in Pa Jangminthang hi niseh in, mic hi amani kho khat ani hun a hung lou chu iboi jeng uve. Tunin amani kipa vetsahna la ichen kilou ni ti ding inei pouve. Kipapi vetsahna khut ana beng ute. Amani kithopi ding golhang fel, Pathen natong nom ihol jing uvin, Pa Manglal toh kei koma ken jong operator hi kajil nom in, amani hung lou kha be be le, ahilou hung nikho jong le koma touving kating, kithopi nge ti ho im vale, ti chu golhang ho tipna kanei ahin, chule jingkah nilhah seh hin eiho hing uvin taona ihung mang jiuvin. Itouna ho hi ana golto, asutup ti um ji ahi. Amaho jouse kipapi vetsahna khut ana beng kit ute. Pa Lamthang Lhungdim, ama hi Haika, Sugnu khallang Saji Tampak lang ho ahin, aman live a generator thao chohna ding nan phone chu kana ngai in, kana mu e te phone in bol in, aman jong 10000 in thot uve. Chule nute khat le ni a kon in jong, 500 piloi, 2000 piloi ahung um in, amaho jouse jong ikipah uvin, amaho jouse jal in Pathen ithangvah uvin, Pathen in antohdoh ho sanga tamjo hoijo, ajo in phatthei boh hen lang, amaho kipapi vetsahna in khut ana beng ute. Hapta masa sung deh deh chu khosung light hi se nai le, generator hi sun a jan a taokhom pat ahin, chule lai jan a ta chu kivah jing ahi. Sum hi, het louvin thao tui chohna hin aliu mama jengin, hitia pan la nom jing ho, ipan jing thei uve ti toh, tuni in, kihetsah u kitem uvin. Tuin Pathen vahchoi a sa dingin Pa Paulun, ama hung masan tin, aman ansah chai chai le Mer Voice ho, aman hin jop pai ngal uvin tin, chusunga chun, kiphalna khamkham Pathen lenggam nan tongkhom kit utin, nungah hon hin donpi kit un phante. Pathen vahchoi la sa ding ho phat kanpe. Hello. Hello. Masapen in Pathen thangvahna kahin pen. Pathen vahchoina dingin Hazaro Vaja, 10,000 Reason chu Hindi pao a kahin sah ding ahi. उसका सजदा कर मेरे मन, यीशु नाम स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। सूर्य उगा, एक नया दिन आया, फिर आया समय तेरा गीत गाऊं। चाहे जो भी हो और होता रहे, गाता रहूंगा जब तक शाम हो जाए। उसका सजदा कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन, यीशु नाम की स्तुति कर। तू उसका सजदा कर, मेरे मन यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन यीशु नाम की स्तुति कर। और जिस दिन मेरा बल घट जाए, अंधों करे सब थम जाए, तब भी मेरा प्राण ये गाता रहेगा। हजारों वर्ष और सल्वादा, ओ सल्वादा, उसका सजदा कर, मेरे मन यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन यीशु नाम की स्तुति कर। उसका सजदा कर, मेरे मन यीशु नाम की स्तुति कर। पहले से बढ़कर मेरे मन यीशु नाम की स्तुति कर। यीशु नाम की स्तुति कर। यीशु नाम की स्तुति कर। Kakipah e, Pathen vah. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Pathen thangvah in um tahen. Hello, hello, hello. Pathen in eilungset jal uvin keiho jong mi li kiloikhom la sah chu. Hello. Akhatna panin Pathen in damin sadoh thei in koiyin tuni hi ali channa hitan. Ali channa jong sadoh thei dinga phat pha damna eipeu pa Pathen thangvahna kahin pe. Tunia kahin sah diu la hi, ahin lheng hi, Pa Lele, Pu Lele in ahin lhen ahin, keiho bol dan hi themkhat in sei thei leng, la alheng penpen chun, ahin lhen la chu, ama in a hi kajil jiuva, ama in a kajilnauva chu kituhto a taona kaman jiuva, Pathen koma kipa thu kasei uva, avahchoi la sahdoh theina dinga jong taona kanei jiu ahi ti chu Pathen ang le mipi anga kahin seidoh u hintin, tunia aman la ahin deilhen hi, avet a aman jong hilai mun toh kitoh, hilai mun toh kisai a, ahin lhen la chu ahin, hiche chu hile, thoudoh un. Thoudoh un lhatdam chate, ti chu hi. Hello. Hello, hello, hello. Christa thisan in, i dougal i jo ding ahi. Themmi hang chi masa hon, hetah in deina pang u. Van chu apun lap le un, i pa in alel tauvin. Sao hite ka jo la, sao hite, sao hite, ka jo la, sao hite, tui le tui, nangin bangin, Handampu Christa thisan, i dougal i jo ding ahi. I dougal i jo ding ahi. I dougal i jo ding ahi. Handampu Christa thisan in, i dougal i jo ding ahi. Thi gin tijatna umlou ding, van Pakai chenna gam a, Pakai a hung kum kit ni le, leiset kipang lou jo ding. Sao hite ka jo la, sao hite, sao hite, ka jo la, sao hite, tui le tui, nangin bangin, Handampu Christa thisan, i dougal i jo ding ahi. I dougal i jo ding ahi. I dougal i jo ding ahi. Handampu Christa thisan in, i dougal i jo ding ahi. Eiho jong Pakai angsunga kipah a hiding loi ding. Nitinin kipah mansang ding, ama jing kipah choi ding. Sao hite ka jo la, sao hite, sao hite, ka jo la, sao hite, tui le tui, nangin bangin, Handampu Christa thisan, i dougal i jo ding ahi. I dougal i jo ding ahi. I dougal i jo ding ahi. Handampu Christa thisan in, i dougal i jo ding ahi. Pa Pathen in bonchauva ding phattheiboh peh tauhen. Them mong mong uve, pate ho. Pathen vahchoi la in sahpi ho jouse kipapi uve, san khut ana beng kit ute. Nai ti peu le nungah thah thah nan kimu mai thei uve. Sam kihoi sao toh. Dimset uve pate, Pathen vahchoi la sa ho. La sa mong mong uve. Pathen mangcha jing u hen lang. Bonchauvin Evangelist nu ama phat lo dingin na kou le na piu toh lhonin, i kipapiu vetsahna in khut ana beng soh kei ute. Evangelist nu in Pathen kithopina puma achaina chan aman ama deidan na min pui ding ama phat i pedoh tau. Kan lap lal di chat kit e. Na nan kong lung e. Bonchauvin sunpha. Sunpha ipi upa Pathen thangvah um hen lang. Koipa ham thusei le din doh se le ka o so poi ti jong jachat nam doh tan. Ana ha so di sat kit lou ni khat na hin. Thangsani hi mi atam jin na. Chuti ni hi jeh chun akipen ni lhum kei le i o hi abei in. Sunday ni kicholna te ti le phat na kichan kit le hung kidin le i o lheu liuvin. Pi jong le Pathen in dam nei peuvin tuni chan nampi mei i ti khom nau Pathen ei umpi uvin. Tao jom jing a ei koi upa Pathen ka thangvah in. Chule, adam lou ahilou le, aboi ahahsa ho jong, nidang phat dang sanga, ipi ham thil kikhelna lentah hi aum in. Counseling ho jong, kikhelna lentah me means ipi ham ginchat lou pipi ahilou le, gel lou pipi ho hi, akidang dang aum e, kidang kasa thei in na. Hiche chu aban aban a hin Pathen in galjona, Satan galjona kapeh ding ahi ve ati i Pau Pathen in akam tah asei jeh chun. Counseling a hung ho jong gel bang lou akidang tahtah thusim aum in. Taona ngaicha hung ho jong akidang tahtah aum in. Natna ho jong kidang tahtah aum in. Hiche ho hi a engpau khat le nin, keini kahung jeh a, ana jong tam dan in asei uvin. Kagel jin, akilal hi avangin ana kihung lou hitale mi ijat athi tadem ti hi kagel in ahile. Hichu kagel phat le akichol hi avangin kakipah e. Jan nilhah khat vin nilhah jong nomtah in kichol hen iti le. Pung khat pung ni langa apeng leilui an pouvin. Iga ve na hile, ipi ham hitia akhosi aluna hilou. Ipi ham akithat gungan ana ngan tabang. Aboise ti ho, ahilou le ginchat louva odi akhamse ti ho. Chapang nunga, chapang neocha cha. Class 6, 7 sim ho ahiuvin, chuchu damlou hung kipo, boi a boi lungset a mam. Akhoh poi, akhoh poi, no, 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 akhoh poi. Koisa ta, koisa. Asi poi, asi poi. Mi gollhang hi a. Hiva chu, mihing gam a chu ni gel le, lupma ga tho a, pung ni pung thum a mi ga boipi ding chu ahah mama jengin. I boipi lou le thi ding ahi tah jeh a chu boipi ngai kit. Ahile, itobang ham kati kavet hon le ama chu khamthei a na thi gu ana hita. Nungah chapang neocha hi. Chinkholam nei that doh tang atin anu nu min i houvin. Koi chu oi nai ta chu peng mong mong da ham na. A oi nai ta chu peng ngai lou ahin. An kuti an oi na tiu ama hi khamse hita. Hitabang. Ahilou le. Akidang tahtah. Chi chom chom in nam uvai tabang ho um dinga jong ana kiging cha lou dimset hung kipui ji. Hicho khom phat le kei le evangelist pu kakihou ji honin, kapuna ji honin. Mitlhi longin in ama dingin katao kit ji honin. Achu thusim counseling muna jong. Akidang tahtah, ipi ham satanic ana join ta. Gal masanga pana kana jao ahitan, satanic lah hin thisan hon jong kakilhai tan, chule nao ho kavop jiuvin, chuchu kilhainan kanei jiuvin, hiti khatin ti ho. Tuhin akikou jong hilou, koiman kakihol jong hilou. Jia mel jia muna kachea kapen thah lou le, damun kajut dei tai ti kakihet jeh a kahung ahi. Kei satanic a ana umsa kahi ti ho. Hiti hin ama ama akiphong uvin ama aman, ipi ham akiseidoh uvin ahung uvin na. Abang khat chu seingam lou lou jong adimset in. Hiche ho chu Pathen in inam u eingailut nau le eisuhdam got u hita kagel ahi, kakipana lentah ahi. Gakihol hol jong le hithei talou, gakihol doh lou maithei. Ahile chu ho jouse chu tuna amopo chu eiho cheng ihiuve na. Hichun kipa min jani counseling jong alolhing mama in. Akidangin mat dinga thilha vop mi ni kapuisoh le ana jam mang jal honin. Kon khat hin adem adem o, upai neilou phat la hung u. Gamatna video a lim do di kicha jam jong um ji ahi. Kicha cha chu hung lou de kati jeng u, keiman Pathen loupina dinga, nang jong lim namu jeh a nahung ahi jeh a chu lim chu kikap me chi vai. Koi tabang a lim do ding kicha ho chu hung lou di jeng. Hia chu kikap kon khat in eikinahpi gu jiuvin nilhah khat in jong. Kalim u dosah hin, kanao, akimatna chu lim idosah hiuvin atin. Ana na lhu a school dunga pen chu na jachat am kati le, acha tho ve tin. Hiva adamna lim ado ding chu na jachat am kati le, hiche vang chu hi kit na ati. Hoi Pu John in abol chai in. Na nat uva na pen u na jachat lou a, na damna u na jachat piu chu ipi ham. Pathen ipi dan u na jachat nam tin ho tin ahouvin. Hiche chu ahiuvin. Thil kikhelna tampi i taonau mo ahilou dan thuma kaiya kan sei. Thil tampi akikhel a me ti Pathen mina kan sei hin tin. Tuni hi muntina nute nikho ti ni mang uvin. Nute nikho Mother's Day. Nu Julia le Nu Jarvis in ana phudoh hon ti dam. Amani a kona ina man u nikho chu mi tampin i man uva i boipi u hin, i hon vang hiti ho chu i boipi pouvin, i ho vang hiti chu i boi pouvin, ajeh chu i ho dingin nikho jouse hi thakhat ahi. Nu jong chu, hiche chu vannoi dan, vannoi miten het dinga, tahsan cha hina jal a, het dinga ana phudoh chu si kasa pon. Nikho khat i ladoh uva, i man uva, nu loupina le nu ngailutna thusim kisei chu ahoina hoina si pon. Ahivangin, niseh a chu, i thoseh a i nu dinga taova, i thoseh a i nu dinga thilpha bol a, i hin sunga chu i nu phatna chu sei ding ahi. Nikho khat seh seh sei a jinga pat a ngah a chu i thei lou ahi. Hia chun chate hon, tun kan nute khat ahungin, achapa hi thil jong agu ji, gu jong gucha ji, min jong amat ji, khamthei jong ane, aboi aboi. Kidang tan tu chung chun matric ahung pass in ahile. Jingkah matah hin ihung ngah in, maicham ahung sem in, boi akidang behseh, ginchat louvin ahung pass e atin. Kei chun avangpha hita chu me. Pahcha khat in choipin, nang jal le ka vangpha nu kane ati, ati, anu chu emotional kei in. Atun ka pahcha in chu ajing ning ka le thingkhutong avetsah kit ding ipi a pang dam na. Lunggil a mang theilou ngailutna le pahcha chu nuten kidei ahi. Chate a kona. Atuni jingkah seh seh a hi, nu i lungset soh kei uva, Monday ni jingkah pat a, athi ama ama i chona ipi a pang dam na. Hichu hi bona i gel toh chat le thil jouse bol thu hichu. Bol thu ana san jeh a chu i hiti kha u hi. Nu jong chu jingkah seh thoseh le nu nei dinga i taopi, in jong i nu dinga taopi. Pathen ka nu ka pa ka nei jeh in nang ka thangvah. Ei taopi ding nu ka nei ka vangpha. Ken jong ka ti ji hi ka nu jal a Pathen ka thangvah. Ei taopi pi jing u hi tuni chan a. Hia chu nikho khat hi ipi ham achom beh a i gel lou diu. Rom bung 14 chang 5 na chun. Mi khat in nikho khat hi nidang sanga ahilou le thupi jon ga sim ta diu te na. Hichu ho jong hi het la pha ni mo sei sangin. Rom bung 14 chang 5. Mi abang khat in nikho khat, nikho dang sangin aja bol tumin. Abang kim khat in nikho jouse kibangin aja bol in. Ahi mi jousen ama lungsunga kihet chin cheh hen. Hiche chu tunin, eihon i hetchil pen u chu ipi ham iti le, eiho tahsan chate dinga nikho jouse kibang e ti ka seidoh nom e. Ka neo lai uvin ka haimil thei pon. Taona chu kimang cheh jongle, Good Friday ni jingkah ham, Christmas ni jingkah ham, ahilou le Mother's Day ni jingkah ham le hin ka nu hin, an ngol liuva taona in amansah jiu. Adang la la bol ji lou. Avang chapang kahi vanga chu question ka bol nom kei chu. Nidang le hin Pathen um talou a, hiche nikho seh seh thupi tah a i man jiu ham ti hi, ka nu hi ka doh nom kei jeh vanga chu, china lhangpi ahi jeh a chu kichi ahi. Ana kipana thupi pen chu thil dang ahipon. Jingkah seh, kikhop seh le i pa chu houbung upa atiuvin, houbung chairman atiuvin, malanga tou jeh a chu. I pa jana chu chate seh seh chun thilse kibol ngam lou. Ajou le min i sei seh le, beri kuva khaini kine le, min apa hou lamkai ja ma khuti i tin te kiti a. Ahi chu chu kicha a i nu i pa i ja dan chu, ei chun imacha kibol ngam lou chu. Atulai a hi Pathen natong ho chate cha hi sidih san hita chu. Apa pastor, anu pistol, achate drugs. Ahi chu chu tama tam ta. Pastor pa i vet le lungset um ngailut ja um, ajinu i vet le pistol. Hou but but jong hilou, mu chong me amu uvin tin. Achalpang va khun pastor pi kiji le ngapcha liuva um u. Achate vil le va re reng uvin tin. Keini jong kaha boipi hon chu. Pastor chate khamthei ni atam mong mong e. Jani jong counseling muna kahung hangin. Counseling a pastor hon ipi nang bol bol u ham. Nangho mi hil phat nei tan tu hi thungai phat nei tapoi. Iti lei ga gu na ham kati. Ahung chu kama ai pon. Ipi lhin lou dan u lhagao va, ihat lou dan u chu kasei na hi. Hichun tunin jong nikho dang jouse sanga tunia chom beh a ngaisang dei pon. Tunia nute ngailu chate jousen nikho dang jongle ingailut diu. Amen. Tunia pate, nute, lungset jousen, aitah chibai bol lon jong tu jingkah len bol uvin tin. Jing ni jingkah panau kapeh mang ding nem ti uvin tin, ipi a pang dam. Jingkah na thosel I love you tin nang chibai bol leu chun koi kipa da dam. Panna bei ai khat seh seh nahe uva dang helou chu. Nute ho hi, ho that that nu chu tem khat in sei, iha mong koi thim le, hung nui uvin tin bang si so uvin tin. Hepa hilai, hepa mang in ahet lou e ta kasei. Mi pha he. Ai chu tabang hi so ke ngai na. Chukit le hilchet nom thu ni kanei in, Chiva hin, tulai tah hin, houbung ho hin inchut hi abol uvin na. Kei u te, kei pa te, kei pu te jong ajaovin. Inchut hi abol uvin, mi ho hi aban aban in kimupi khat hi abol uvin. Ahi chuva kimupi agabol nauva, a topic u chu ipi ham tile, GMFDI che lou ding hi atup thupi pen u. Houbung vilna. Lhagao a nadam nauvam, cha ijat nanei am, insung mite nabon uva napengthah u hinam, tukum le camp crusade um ding najao teitei diu ahi ti pa hilouvin. GMFDI khu thilha kihou ahin, nache lou diu ahi tia hi, in visit kibol ahi. Konkhat chun tum ken ahung lhaidoh uvin, konkhat hi aum den uvin. Hichea chu ipi asei uvam atile, GMFDI a thu kiphong khu, Chinkholam chu tahsan in akhoh poi, ken jong katahsan e. Kum hijat hi Pathen natoh a kakhoh uva jong, kingkin hita ta, molnom hita ta, ahiloule, sim hoilai hita ta, kikhop louna, camp bol louna kinei talou ahi. Mother's Day a kiche, Father's Day a kiche, kichol lou a kum 30 sung hi igam sunga kivah ahi. Lhakhat na camp ko chang kanei hon, kajo ji hon lou ahi. Hichea chun amani katahsan nai. Amani chu kamuda poi, kaho poi. Tuna kahot u chu thuphong khu ahi tiu chu. Akiphong pa hin, bolthu ahin, Satan ahin, alhimhou ahin, ama hin, Chinkholam le Thanglinsei khu alhep lhah ahitai. Hijeh a chun che hih uvin, ati e tiu chu na, ahung jiuva chu. Ahile Chinkholam le Thanglinsei chu atahsan ahile, amanin aphotchetna, atahsan chu tahsan jeng tang. Kum 3 hita chu la. Kum 3 sunga chu keini tahsan chu adih poi natia taona naman hei a. Kum 3 sunga nataona chu Pathen in asan lou ahitah le. Natao louna langpa chu adih jo hidingin gelin kati ahi. Hiche life a jong, ahung jousen jong ikimelchih diuva kahin sei khat ahi. Thuphong pa chun amorondon ahung phon a, amorondon a hung ahipoi. Mihing ahi ama jong na. Bu le me neh a, jun le eh athah a. Mihing hina nei nalai e ama jong. Amihing hina eiho sangin athat tam e ti thu hi a. Ahile kei sangin lhagao lama ahat e kati thu ahin. Nakibah diu ahi lhagao lama jong. Kei sanga vang hat e tin kating, kei sanga lhing e tin katin Pathen in ajah thei le. Nangho toh nakibah diuvin katahsan in. Hiche chun ajou jou ahung bol e le tuni chana hi ama jong dam talou ding chu. Pakai, keima na Pathen un, ka o a kahung vil nam mite atia, ama hina a hiche kampau chu ajah le tuna hing talou ding chu. Tuchana kapen a pat a gao kiphong bol thu khat chacha che lhung umlou pi chu. Thempu themgao taodam kahe tia, aret kisema tao ho jong alhum khat cha kahet lou. Gao thuphon bol thu ho jong alhum khat chacha umlou. Tumalama April 7 ana ngah uvin ti ho jong kichai doh kit ta. Hiche masanga nabol ho jong kichai doh kit ta. Lhagao het khen theina hi inam uva taona point khat in nei ute kati chu. Lhagao hetkhen theilouna lam uva, lhagao tapou tahsan hih in ati chu Bible in. Lhagao tapou tahsanna lam a ibui u ta chu. Mi umchan thote, khat in ipi ham khat in bol a bana khat thote. Tuni chan a hi ministry Pathen ihounau kum 100 lhing ta, mitcho albai tibukim lou ho boipi anam khalou. Ministry jong anam khalou. Amaho camp crusade ana bolpeh a counseling ana bol jong um khalou. GMFDI ministry ahung kibol a, ahung kibol phat na hi, hiche acting bol a, faction bol a, hiche va chapang judon ho, achavai ho hi koudoh a, hoilai ham khat na chu tibukim lou ngailu dan dan a acting bol a, camp lahpeh a, huhhingna camp bolpeh a, hiche va ngailut tibukim lou camp akiti man a, akholanga jong chu ngailut tibukim lou camp ta, hiche kupi drai chu um um jing hi chu, hia in namu khangtou thei lou. Namu ho, tibukim lou ho chu, nading uva laimun kigong ahin, um jong namdan thei u, lhagao tahsa namu noi tin ahin sol le chun, adih hija. Ami akham thei no, chivam thei lou. Hilai strict tah a kipui jeh chu hahsa. Hiche chu puidoh jiuva chu ama kikhopna khat nabolpi uva. Hiche chu video kikap ma gamdang a thot uva, fundraise bolna pouva kinei chu. Hiche chu in namu idamlouna. Ahivang taona kimanga kau kimana, si kiman, ahi tia nana muhet kha lou pi a, nana mat lou pi uva, Manipur gamsung kachutna um ngap lou va. Kei taodam kei tuan jong. Ken kasei chu pot tang tia, aman thilha kau a no banga bol uva, ale bol a, akong kong a ama, achat mo dimset. Bol thu acting umchan tho. Nazareth Jesu mina nakitong chu, natahsan a adih ahile, ibon uva ikitho chu la tao te nadammo chun pui nang, hiche va kimat teng lim len tah tah nakap ma najao chu, hun setna chu la. Hiche design chu tho a, hoilam khat a ipi ham khat bol tete ngai lou pi a. Hiche design bol te, nam mite jeh uva chu ibui u chu. Hia chu thuphong in ipi sei em, kei masanga jong, kei jouva jong, o a kavilna gao kiti chu, natahsan lou diu ahi ati chu. Alhem hung um ding ahi ati chu. November lha kahaikhel lou le, November date 10 lah a ningkum a, kei khel a chi tahsa hi ken kajah talou ding, kei khel a khat hung ding ahi ana ti chu na. Tahsa thuphong ding, lhagao bu khat hung kiphong ding ahi. Acha sei ding ho, Pathen in asei nom lou sei dinga khat kahin sol ding ahi ti. Inga tau chu la. Ahin sol a chu ipi sei em, tuhin chapang khat Delhi a min ahung in, Mizoram ahin phatan, hilai mun a, hilai mun tahsan nupi khat ahin jah ding, gao ahin bol hon ding, taona ahin man hon ding, ministry umchan hi ahin tho hon ding, mi ahin lhep hon ding, nampi taona jong ahin suboi phah hon ding. Sheol kosunga Satan in jah dinga ahen. Amel chu doctor hegin tabang hiding, chapang hiding, chaga hiding, sang ding. Hia chu lhunna ding abang le chung langa lhung ding abang le hung lhung lele ding. Hiche va chu mi phabep in ahin tahsan ding, na nampiu neocha effect hung um ding ahi atia, nam lamkai jouse le keiho eiseipeh. Keihon kana het u ta chu. Ana kisei le, live a mi tampi um jeh chu, ahilou le ipi ati dem ta, na maron don na ginmo diu ahi jeh chu. Chule kaloi ho hin seilou ding, seilou ding an asei ji uva, kasei ji lou. Kei kamu chu ji chu. Seidoh kal kanga la le, chong chu apet chu nana seidoh lang, tuna boi ho iboi ta hi ve. Kana seilou hi kakisih chu ngaidam jong kathum. Nang jong nahung lhep ding. Nang neo nahung lhep ding, taona imanpi nan ti ding, nan manpi gon hon ahivangin, nalhem lha jou hon ponte, nangin nahet khan chat ding ahi. Nilhah khat ahungin, ihung lhemin, ken jong kaphoh paipai in. Saikul langa phone a mi khat kaga mat le kau khat. Hei ha, nakeng na am nu, antin. Ana poi thip ban touvin, lang hi ne. Kakeng an tham kagot chu. Nungah lasa ho avetna hoi diu di ho hi lasahpi dinga jong. Partner hite lasa te. Kahet lou kala lasan jong nana dinsah uvin. Pathen koma amani tah a kisih a ngaidam a kithum man lou le, Sheol kukhu a chabi kikam khum ahitai ti chu. Ana heu te. Hiche na chung chona boi teitei nalai ho chu iba kilo dem. Adih e ta pom ho jong chu thakhat nei ve. Ginchat lou pipi, lhagao mi tahtah kagel ho jong, ahile khun napang uvin nalim u jong kahin mun, kapun alheh nei. Jesu mina katham ngam ding chu, kasuhdih ngam ding. kahung de tin ahung poi. Hiche ho chu November lang December langa eina hil u ahitai. Hung kisep nalai de ti chu ni vat nalai e ti chu. Tai mi ni an bol be di um nalai de taona lhagao thudan a mi hin man gu. Nikhat ni jong pate ho khat in ana bol in lungthim sel a kapho e. Tahsan a min taona iman pi tile, O Pathen tah nataopi le, ipi dinga chu nang ni bol bol kana thon kau kana man e a. Keini in phone uvin. Keini chun la mat ding hilou, acting bol hi chu. Lapsi. Bol ding a umna chu gollhang khat angai a kinatsah ji. A gollhang pan ahung tham phat le dam ji ji khat. Ache hola he u khat hin ana mat. Mi nga kai ve ti a chin. I het khan thei lou le bui a bui. Tujan lha an pu nu jong chu, an kuten kau ahet. Sangpo nu, ka sunga lut ho, Sangpo nu, ati. Sasang chu kom kati le, a boyfriend pa, ex pa ahi. An kute hena chu Sasang chu kau ra nam doh ahi ta chu. Sasang chu hicha min lut sa doh kin man nge kati le. Ka oi nai bou ve ati kit in. Khat ve bing ka bi aman chu. Ka ngailut val a. Ahi cha chu, Chinkholam ni that doh to, ati. Akidan a, kidang thei. Hiche lhagao ho het khan thei nei Pathen koma i tao. Eima lungphuhna, eima holphuhna, Pathen natoh a tao a thilbol thei hilou. Ama a ina nei ho, ina tahsan ina ginchat ho jong, Pathen a oi hung vil uva chu kadoh uva. Dong jong kadong hi ve, ama tah a koulutna suh di jong jat nam khat i um. Tuna na gao bol, na vision se hi ngatan, nangma lunggel hin, Pathen na chunga lunghang inte ta, o damsel a pho jong um chu la. Mi khat in ngai hin koulut uvin ta, ka koulut u le, apho chu. Hitabang chu tun jong group dunga jong na kinel jiuvin. Hoilang ham khat a thil kidang khat gao vision khat um le khat in nan dom lut uvin. Anoi langa khat an delete le nama uvin na kina jiuvin. Thil jouse chu tahsan dei poi, taovin lang Pathen dongin lang. Nang Pathen chapen pen in jong ijakai na bol thei ti jong chu tahsan in lang. Nanga kona Pathen natong thei ti jong tahsan in lang. Lhagao dih le dihlou het khan theina Pathen koma kithum u te kati. Chilphon kai lou a non stop a, ro, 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 ta Pathen thu mun khat a na sei chu, Pathen kipah hilou pi chu. Pathen in thil jouse abon a ahet ahi. Adan a lampi um soh kei ahi jeh chu, hiche thuphon taona, ahilou le keini ka ja hon a chan tu la, ka vet jong le ka ja cha chu thil bol ho. Ko behseh. Pathen lunghan nei chung vang lhun in ka gel le ka tijat. Tijat um tah ahi. Lo a chu nangho sesen na bol thei ham. Keiho jong ka bol thei na ti le dih chu. Hiche tho kiti pa toh Pathen apeh chu kibang lou. Abul chu kibang lou. Na suboi ding uva gao lhem pu a hung ding ahi. Na suboi ding a na tisa jeh chu kicheh cheh chu. Hia chu het khan thei u ahi o. Mi dem u ahipon. Anina, in chona vahpa te ho. Koi houbung hile, Jesu min in phaten na ngai uvin lang. Hiche lai muna Chinkholam teni natoh hi alhem ahi. Guarantee ape jin, ana ho hi amsah hon in a guarantee ape na tiu chu jou ahi. Pathen in koi guarantee ape, aman in guarantee ape ham na tiuvin, hilou ahi. Nungah chapang nu chu hung le example na ga kivetsah u le pha dia. Koite nu chu na, akhut jouse, chama lai a chan de. Jana counseling a lhaidoh nu chu tou am. Hung lou na, hung jong na ding ngam pon tin. Ahile ama hin, hicha chi a na, chi va a na, athisan hung valha ji chu. Mi het louva ka li ji het. Atui dan a. Akhut jouse chan le, ka taona man nauva live a chun veleu chun namu diu ahi, Chongneo in akapna chu. Hiche chu athi chu a jang lun lha phat le, ali ji le tui asah ji. Ahi chea chu maha kisoh a, hiche chu ta chu ama chu cha chu boi ta chu ama le ama thisan akili ta chu. Kahe ji poi ti chu. Ahijeh chu jan khu ahung jin phot phot le, kakhut at phat ahung lhin lhin le hin, cham kahol in, blade kahol in, blade ho cham ho umlou jongle toothpick ho khu kala kajih ahi ti chu. Thi chu themkhat beh kala doh a kachop nom ahi ti chu. Ahi chi jeh a chu amanu chu tujan le a imut kon le khut an at lai tah chu kavet nom hon jeh a mona kagagi thei hon lou jeh a chu na. Kagagi hon chu theilou chu ahi chi nu tena chu. Kiboi ahi jeh a chu. Ama joh chu kagisah lhon a, akhut an at chu kanga lhon e. Pung jat na an at nam ti chu na, kanga lhon a. Ahile keini koma um phat na chu an at talou chu. A at lou phat na chu an kiti a kipah uvin ahile, ni ni beh ni umsah uvin ati uva, lekha ajih uva, sign akai uva, ni umsah uvin ta atao teng le kamsah jiu ve. File kanei uve. Hiche chu jou abol lhon e ta, in chutna dunga nasei u chu Pakai mina nangah diu ve. Ahilou le nahon kiboipi uvin nahoubung mi u ahi. Ipi dia chu khu nakhol lou ham? Ipi dia nahet phah lou ham? Athi ding dimset ipi dia nadon lou ham? Keini thanom a tong kahi poi. Cheng khat muna dia katoh lhon jong ahipoi. Hiche chu kagisah jeh a kavet lhon. Khat chu ahile, in a um, na kanaonu nakhon dom u boi. Nang chu. Nachai, nang nei mo in chunga kichom la go chu. Nakhot dom ta. Lou le life a jou hisah uvin ta, ha dom dom ta. He, ama chu ipi dia kagisah. Khojin jan 12 hung hile, in chunga kona chu kichom lha ding, suicide ding. A in uva chu thanom val jeng, anu imut kah le kitho lhana kichom lha go. He o, hiva gih lhon tange, in langa kamit kasin popo le nakichom galhu lele in. Hijeh chun gih lhon tange hichea, nei kithopi uvin nang duty nei popi uvin ati nom naisah u ham? Ahi chea chu kagisah lhon a, aban le kakikah uva, kalupsah uva, kakikah uva, katousah uva, ka imutsah uva, kihon katou jiuva, hita kanga jiu chu, ka imut u soh chu. Pung 3, pung 4, pung 5 chan chan khu, imu louva kanga jiu chu ana hoi. Ahung kichop lhah nom phat chu, hung kipel ve ta na. Satan in attack ahin bol a, na ahin toh ding pa chu kichang a. Ahung bol ngam lou, attack ahung bol ngam lou phat le, amahon kichop lhah nom louna lunggel anei phat le, a in uva chu che kit uva, tai kichom lha talou chu. Hijeh a chu kigisah ahi. Na, in ti nai uva, hiche hi jou abol a guarantee ape na, mi ahen den lhon in atiu chu jou hi chu. Apum chang kei a pha pa testimony sei pa chu, ui lha ta chu. Ache jongle kalhong uva khu, gul kilip banga lip tampi pi khilha. Anunga mun thih kichoi uva kanaote hon, athih doh thu thu chu. Nei na ti chun mi khat hung val u le, bu jong naneh lou diu bu chu me. Ipi dia mi nadem dem u ham? Thil bai naisah u ham? Ahi chulai la chu bu kinea cha kidon hi chu. Ahi chu apul lha ho koma chu. Hinna di mai mai a kibol hita chu. Hiche puma ama hita ui pa chu. In langa che le mu louva kikhuna, abal chu khohset phat na chu. Hichea ama le ati jong thah talou, abal jong chu nom asah aman. Nei umsah tauvin atiuva, request abol u phat le kiumsah. Akiumsah le, khulanga um le jan khu khua kikhut chu. Hilai a um le, Pathen vantil hon umpiu chu la. Duty po um chu la. Hijeh a chu, Pathen atahsanna banga Pathen in ama chu avenbitna. Lungmong tah a imu thei a, adam phat na chea testimony asei. I kakhalah lhon na mo chu kahen lhon dam. Taopi ding, bu jong nehsah ding, lou jong chohpi ding, angol kihi bou chu. Bol jong bol hi ve tau chu. Muntina houin len tah tah, building len tah tah nasah sah uvin, houbung hon chiven ahi chu ho neh ding thah ji tang. Ipi naphun phun u ham? Lha khat in lakh 1 hung thah jongle chun kaning chat diu chu me. Akhulanga sa cheng chunga lamkai di kichu uva, building sa di kichu uva, asunga HIV a thiloi, khamthei a thiloi, na ja chom chom kau le doi na tha loi ipi a pang ding. Hiche sanga chu nam ngailu ding tah ahiuva, Pathen hou uva nam natong hile i kitosot to diu. Jouse a iva lele lou diu ahi. In tina nava uva, keini mi demnau point pen chu, dihmo val a le kahin hilchet hi chu. Adihlou ahi. Ka umsah dan u case hiche chu hi chu. Nungah chapang ho khat le ni hi, anu apa ten alahdoh nom talouva, aum a, alha a um jong um. Achama ana jamdoh jong um. Ahung boi nom phat le ning hung kital ten um nom ta hi ve tau. Lhaidoh uvin tin tui lah pouva kichom lut go uvin tin, vel a pou kichom lut go uvin tin, vahcha vai uvin tin. Hivam le kot kikam khum a, jingkah le devotion, nilhah le taona, sun le taona, tao phat le kitaopi chu, boina ding man anei lou hi chu. Ahijeh chun amaho chu vangpha jiuva, um jiu ahi bouve ti chu, hiche point hi kahilchet nom tuni hi, phat mun hoi a pun lon tin, hiche bouseh hilchen nge kati le, phat mun kachan jeh chu kahin hilchet paipai. Hiche toh, lhagao hetkhen theina inei diu pau. Hiche point ni hi, inampi a dinga ngailutna jal a kahin sei ahi. Kihethem utin, ahekhel imu jongle, thilsoh jong kidongto jiu hitin. Naboi sang uvin kidongto utin. Janin jong sungnu langa pate ho, haosa ho hung uvin, kakihou uvin. Thilsoh tampi ana hepouvin. Ipi tile, gao thusei jong ajat jat um bebe a, ahilou lou um a, taona manga mi man kaodoi man tabang jong um a, Pathen in leiseipeh uvin, ipi ti ham atiuvin alungdong in ahung dong uvin. Natahsan jing sanga nahung doh chu kakipah e kati. Haosa ho le lamkai ho hung uvin, kakihilchen uvin. Ikidoh to chu thilpha ahi. Chule evangelist pu itabang ham, ahile gollhang baba itabang ham ti jong chu, gamla le hilou lou nadoh a news jat jat nabol sanga, keiho nahung doh uva muna nahung doh chu phajo. Keihon ani kahe na, keihon kahilchen diu. Koima chan jou bol a hiche va hi natoh lou pi chu. Jou abol u le khat cha chang umsah hi ve tang. Hia chuche ho jong ihetkhen thei diu ti chu. Lhagao hetkhen theina kahin khen hin tin. Tuni hi nute nikho hita lhonin, phat vang chu pung ni pung khat kanei nalai in, kakinoi in. Natoh khop u le chun gangchal a jong ngah thei u ahin, hijongle. Tilkhouna neocha, kei jong nu kahat kahin. Kalung jong ahal in. Kum thum sung hi nute nikho ho, pate nikho ho mangin akiche doh tapon. Hilai mun a kium tan. Nidang le, Mother's Day a dinga program hung thum masa penpen chu kalah ji hon le. Ani khu lhin kai khu 30 ti ho, khu 20 langa, ati ho kikai 30 a pat noi lang hi ka diary uva hin ahi jin. Hiche chu akum kho uve le, a second na te ta chu katol jiu hin. Phailin teng khu achao kadon chai kei uva tuchan a kache lou. Chuni bon a nute hon ahin choi chu kakidon chai uvin. Kabat nalai u ahin. Kahet khel lou le, ipi tam, hiche Simul koma hung khu. Chini le bongnoi chu kadon chai u, Leimakhong langa jong. Muntina hi chini bongnoi kadon chai uva bat umdan jong adimset in. Kiche jou lou khu khat ahi jeh chu. Kum khat vang chun mun ni a kamang uvin. Tuni jingkah khu khat na kamang uvin, anilhah chu khu khat na kamang uvin. Hiti chun kamang jiuvin. Hijongle tunin chulai muna, hiche phat mun kachan kakipah in, Evangelist pu le Doctor pa houlim le ngainom amin. Phatah tah in amut khing deh na sei ji hon in. Ngaichim jong um ji pon. Kei a hi themkhat akhing jep ji hi nasa jep in. Kei anem ding penpen hi kei hi kasa in. Amani van three penpen khu avat deh hon in ahile. Tunin amanin lo hon nang in kingai le ti chu kathanom mama jeng in. Hijongle kei kachan jong chu Pathen thilgon hin tin kada thei pon. Ka inneipu chu ahung in, nangin sei jeng a, ahung tin. Ipi ti dan a kei sei di chu na chuti thanom a mo, midang chu sep tong o kati le, nangin sei a, nang sei a, atin. Kapa request hung bol hi chu. Ama ding khat beh kisei doh le ti jong hi mai thei ahi na. Sei thei lou a go a khu, apohnat jong dimset di chu. I thoh lal kei mai thei ahi. Ajeh chu kei chu hung chuti pong tip le. Min jipan thu sin ti chu kida thei lou ta chu kanil teitei le kinoi pu John sep min kati le. Tuni chu nang sei nang akit phat le ama ati. Doctor le gin sep min kati kit le akit phat le ati kit in. Anom mong mong hi ne. Hin chu kipa min tuni a chomcha nute nikho hinan tuna nute thu bou sei lou diu hi pate nadih ji hi vin na. Nute nikho a ani hon a sei ngai hi. Nung langa tou nute nadih hi ve mo atiu chapa kahe. Ipi chu dilai a dih le dih lou thu kisei dih le lou a. Nute phatna thu kisei dih bou. Adih lou nau chu ipi naho khol ngai em na. Kihe soh kei hi. I phat i sit kihe soh kei. Mangcha le Thanglal in. Nute mitmo na ngai sei le ti hon hi chu. Kei kanop lou hi chu. Tuni nute hijat cha hi umlou hile ven chu inpi bol va lai tou diu ham na. Hijong chu number one na het diu ahi. Chate a pa nunga kikai a, pa nunga chi a lhom a lhom. Anu chi chi na chi anu umchan tho dimset nai bou. Na le hilou hai. Chong le mel silou tan ga kisei le. Inu athi sanga ipa athi phajo ahi. Mel si mo kasei dan chu. Pate jouse thidoh le kati na hilou chu. Amaho hin nu hi thi masa hen lang. Thi u ma ngo khu kive pei pei le ti hin chu. Alunggel a dang hilou chu me. Jan neo ka lou kona va kahung kina u ahi. Thanglal in, kanu thi loi loi hen lang nungah ki-el hen kiti a hing sot kei an ti chu. Mangchan ken jong ka support ne an ti. Na ta ka kinau. Khat tenin, na ji tha teni chu ka cha ten vo ta vo ding ati. Hui cha kimusah ponte ati han. Ahile khat tenin, kahung lhep ji diu, kahung khoi ji diu nei ve ati han. Asu kichat got han, amani chu thanom kei han. Pasal ho lunggel hi chu. Ahivanga nute le chate lunggel chu ivet nai le, kanu athi sangin kapa thi le ti, ti na kihet ngai. Na le, thi gangchan in ati nau lou, athi ding hile, hoi jo achu ta ilhen ding hile, kapa jo thi le ti soh kei ding. Ding a nu a it soh kei. Nangho hi, na hamtam na diu um behseh e. Bu na neh uva sel uva na na tou le na vangphat u ahi jenge. Tunia, leiset a Pathen thutep guilhunga, anu anam talou ho jong, kanu sangin kapai lou le, tampi nu le pa ngai um di chu. Ivet na hile, anu dam ho chu chaga akigel lou. Akidan dan na. Ajong jong nao in taona hung mansan a chate li kanei in, hiva, hiva kakoi atin. Achate chun anu adam jeh a chu umnau muna chu kanu um nai tia lungmong u ahi chu. Apa hile nungah hile boi intin, judon na boi intin, meithai ho vel hilen vah len tin, ipi achate jong aboipi dam. Anu um kiu kua bon adang ve jiu khu. Alhavang khat amu le ve lel kei vin amo diu ti dan dan. Kathi ma u chu. Tuni nute nikho a pate vo ngap diu ta. Ikitil til u le lung u hang. Ilung u hang doh. Pate sese guchi lai chilou. Isei sei le lunghan um chu na. Eiho jong ve tong ana kihoi sial hi chu na. Hilou ham. Na le kisanpi pia min inu ipan hoi tah tah ikiva. Amaho sinna a mai hing kal uva. Dukan kibol a, lou kilhou a, na kitong a, sum kihol a. Achea natoh kah tah kape a, kape a mang ding hung kiti kit ding cha. Ahithei mong mong hi. Pate chunga phula nom atam atam de. Ajinu mai hing ahung kal le, amai vel thim khat hin ve uvin tin. Ahile tina chu chu kipui kit jongle, aneksa khat avet kit thotho diu chu. Thum kipui hon jong li adei beu. Ipi tamo khat. Ajou a lai la sa, ipi tam, Selol haosapu, hoiam tamo. He, Thangjalian. Ipi tamo nangho langa camp kahung bolna khoa chu. Hiche khoa chu pasal khat in ji thum anei chu na. Nangho kho koma chu. Camp kanei u chu kei hin. Nute, anu papan khut hin dam uvo kati le. Numei thum le pasal khat in thakhat nan dom. Nupa ho bou dom tang ulo, nupi ho chu nakilopna uve. Nangni chu khongai ham tang em a. Nupa pa kadopsah jing e kati le khat nu chun. Akei hung kai chu la. Khat nu chun nang jipa la kati le, kei hung kai chu la. Ati. Ahile amaho thum chun thakhat nan dom u pasal pa chu khat seh seh. O, kachuti vet nom. Adang jong kaboipi lou, a in va chi di chu kalunga um. Hoilai lai bu ne uva, hoilai lai a gih uvam ti chu, ka lungthim e chu ka, ka lungthim kei in tin, hung kikhen khen a in lang jon lou a mo in chu ka jot. Kei in, ka phachil toh ka ho, ka mo sei nom lou chu. Thil hi kiphachil chap chap khu ka sei ji. Chang 20 tabang a khu, hilai a ka khat a gat tanu, hilai chu ka khat a gat tanu, langa chu ka khat a gat tanu, a kot jong um lou. A chu khat khat na gih u. Mi chu gai ham khat hile kilom. A thanop thei dan. A mo nui nui tauve. Enjoy phau chu. Kei chu la ka lu so dan nan chu. Ama khiau chu la tu khu ta khat chu ka lungam chu. Aha, sa dan chu bubial chu vet le, bubial jong go bet. Insunga chun chang hum jong kitung lou. A gen a gen thei. Tahi a lina ding nu hung lut di di tai ti. Pasal ho jong chu a brake a fail ngal le a jim lou. Ahinla, nute, chate a chih dan na. Itobang jong la pate hi a ngaidam uva, a lungset uva na, i chen chen kit u chu. Ai tai dalha lal kei uvem dem. Ai phi chu na inu ai ta de. Ai bang. Ai jai kilit sau chu. A kilit na kilit sau e pate ho hi na. Itobang kibol jong le cheng na ta a tiu chu. Hijongle nam lah lah ka lungset pen chu Kuki numei ho hi. Na het thei uva ka sei hi. Nam dangte, jat dangte khu numei lina lal hi chu. Kol gam a che tau, numei dukan a mejo von joh na mu lou diu chu. Bara andal ven jong pasal in a joh, numei in a joh lou. Numei ho chun kisem hoisel uva, dil a kikhu uva, roti a sem uva, bu le me a hon uva, a pasal ho khun a bon uva neh le chah ho. Numei koimacha dukan a na, thil joh jong na mu lou diu chu Kol gam a um hon na het diu. Khat le ni a lou thei lou a jipa koma dukan a ga tou um le hin tin. Thel ha son jong um lou ding, kol chuti he jong um lou ding, nimbu tui he jong um lou ding, me joh jong um lou ding, a bon a pasal sabji mandi a che jong le. Eiho gam a chu sabji mandi a che le, nikhat ni jong chu mi khat kan vo di chu ka lunghang chu. A jinu me joh na chu, ipi loi ne ta sum a thum chu. Ju don na dinga thum, a jinu chun me chu kijoh lha lou lungset um chu. Nute bazar a ho ka ti chu, ka dina ka vet mong mong chu. A jou a jan ni na mu chun pen ka ti chu kan khat dam. A khat nu chun keiho chu vet nu a jachat chu o. Khongai ta do, a jou le sum dong hong phat le ka pe ding lhing nai he, khongai na ti le. Ka kino he chun pul to. A jinu chun ka de, nan ka mo ipi pi a joh na. A bon chun kicha jong le 1000 man hi ve to. Ai chu chu a jipan ju don na da koma chu to a, kan khat din hem ta nga. Kei lang ka be lhua to la chu, kichipna ka nei de ka ti. Ai chu chu ti kija, i lal lukhu hi mong mong dam chu chu. Lal lukhu, lal lukhu na ti, ai chu chu ti kikhu mong mong dam. Kikhol ngai, ka lunghang mong mong ka vet chai kei chu, am chan chu na. A cha jinun 100 a pe le, 100 chu, a se na kit chu. Hichi pi ka loipa jong ka, a se khum. 200 an pe phat na cha kichoi a lhai jal. Ka dal in a tu khu ta chu ka beng ta dem ka ti. Hachang tha ama chu. A jinu chu khoisa mang kei he ha. A sumpi kimu lou lai le mana kilah doh le. I dukan lei me joh la koma nu koma chu lhom che che. A tui ho ipi ham an kam thu ho cho be hi kila jo hon nang le pha ding. An kam chu min 50 lom thum a la 20 nia jo chu. Ha cha chu khat na chu cheng 10 tung hi chu. Ha chu lom 20 a joh doh le an chang sel khat sel ni a cho doh be mi chu. Ha chu jipa na kichoi mang thu thu le a chate ni pi ni a ding. Na le ka pu na ji dan bazar ka to cha ka lungset set koma ho ka cho ji chu. Ka vet ji a na. 10, 20 khin le hi vin a cha na don tan ta kan dalha ji. I vet mang kei kei ji. Ka lung u si ji chu. Eiho nam numei ho hi. Ai le lou ti kit le, lou a lho jong le, ken jong kan he chu me. Kanu hin akhut lang nia chang ham abo ding kapa khun toukal ngah lal ve. Nisa sa tou tau te ti ngen chan, kolkai ham bal ham khat go vin tin, kanu chun ni asat jong le, ha toh go ju jong le, kipu na kikhoh a abo na. Na toh jong le pasal hoi lep chiu chu. That lam ve ta. Mangcha ho Thanglal ho ai ka het doh. Mangcha jong na tong hat tan kisei in tin, ajinu agui jia, aman a theory a khuna. This side, what, left side, right side, ti ho kha sei jia. Achu chu ajinu khun asei sei na kha bol ji. Achang ga pha le video kap jia, kei bol he, ati ji. Ajinu bol um ta lou ho chu. A Thanglal te ang khuti ma, pha pha hin ho na be tu pi pe bol. Thanglal in, hijat ni ka tu ro, ati ke chu. Amani example a kan nei, adang jong khuti. Kei ka nu ya pa ka nao khu, ajinu toh, in sahna dinga go ka put atiu chu. Kin vang ka mu ha ka u te hon asei dan chu. Ajinu hi abul lang an put sana mana le lang an put. Ajinu chu nim cha khat ka nao chu. Sun la la ma um. Ama chu sana sang. Amang ale lang nga cha kho li nga ngap mai mai a. Abul lang chu ajinu an put sa hung kilhon. Na lungset nam dan numei in khu ka ti. Ai le, vaikun masanga chu chang jong na su ding, tui jong na thal ding, bu jong na hon ding, ajo le vaikun ding. Ahung kile lang le thing an pu kit ding. Naosen a malang an pu kit ding. Na, nute hinkho chu gel le numei hinkho hi na, adeh deh a ku, ahivanga, hiche chu hoiya kon ham tile, i vet na le, Pathen phattheiboh in achan nau chu. Hia chu tuna hi leng banga em na na u hi. Kitoh da le kicheng jou nai sai ponte. Ahi chu ho jeh a khu i noi bou chu me. Adang jeh hilou. Nilhum keiya tui pu ding, thing pu ding, achateu pu ding na. Kipu nilhum kei, kipu khovah kei, ti vel. Nute dinga nop nom lou chu. Pu gih hi jeng e. Pu, nute. Pu gih ka pu kha poi ti sisen na khon an dom ve. Mi nu ka in pu gih mong mong ka pu poi ti am dem. Thing pu kha lou nam vam mo. Nao pu kha lou nam vam. Jou sei lou di chi pu so ke u na le. Ai ti chu ka sei na hi chu. Sun a jan i ti teng le chun na, kichol lou tina hi chu i lal dan u chu ka sei. Adang chu athupi pon. Hello, oh, jan jong na tui ka kithal na am dan chu ka ti chu. An kihon kichol ding lou chu. I lup ka cha khat hui kichol dam kiti le naosen in i suboi kit uvin tin na. Nute dinga kichol nam lou ahin. Hia chu nute hi amantam in, nute thusim ana veu tin Bible chang ana sim u te. O, nute mantam dan. Ibonchauvin Proverb bung 31, chang 10 a pat a 31 chan hi. Abonin ga sim lhau tin ajo le, a main, a point khat le ni ladoh u tin kitilkhouna nei diu. Thangneo Ngo. Khatvei, hin sung sim lha kit o boi. Numei jipha vahchoina. Numei jipha tah kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin. Hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhum keijin ajipa setna abolpoi. Samul le tupat aholjin, khutchim louvin patse abole. Hitobang numei hi kiveina kong in nei tobang ahin, neh le chah jong gamla tahtah a konin ahin polut ji e. Ajan janin akithouvin, a insung mite neh ding agonpeh in, insung nungah jouse jong toh ding ape ji e. Lou mun khat ahol jin, achadoh jengin, ama khutsoh mong mongin lengpi lei abolin ahi. Atai akivei kah teh in, thahat in apang jengin, aban teni aje kah teh jing jenge. Hitobang numei hin akiveina anatoh hi thil phatchom ahi ti ahe jingin, jan teng jongle athaomei amit khapoi. Akhut teni le muikong akisip lhop jingin, chule akhut tenin patkong kong atuh jing jenge. Mi vaichate hunan akhut alhang jingin, angaicha umte jong akithopin ahu jinge. Hitobang numei hin a insunga dinga buhbang hung lhah ding jong aging pon, a insung miten abonchan ponsan vamleh in atomin hijeh chun alungmonge. Hiche numei hin ama le ama ding jong ponsil akikhonin, aponsil jong tupat ponnem le ponsan dup ahi. Khopi kelkot phung jousea ajipa akihesoh keijin, gamsung upa ho lah a jong atou teng min ahesoh keije. Hitobang numei hin tupat ponnem akhongin, akhon jou tengle akijoh jin, kivei miho henga jong kong gahkhao ajoh jin ahi. Thahat le gunchena hi hiche numeinu dia aponsil tobang ahin. Khonunga phat hung lhung ding jong anuisat thei e. Chingthei tah in akamkan thu asei jin. Mi khotoh a mihil din alei jong akilehpel jenge. Hiche numei hin a insung mite lamlhahna jouse phatechan avetoh dimdemin, moh uma thaset man, an moh neh ding agopoi. Hitobang numei hi achate ahung kipat uvin, numei nunnomnu ahi atiuve. Ajipa jengin jong hitobang numei hi apahcha cha jenge. Numei tamtah hin thil phatah tah abol uvin, ahivangin nangin amaho nakhokhal soh hel e, ati. Jol seuseuva um hi mi lheplhahna ahin, melhoi jong hi panna bei ahi. Amavang Pakai ging jing numei hi pachat chat ding kilom mong ahi. Hitobang numei chu akhutsoh atoh ga peuvin lang, khopi kelkot phung jousea hitobang numei hi anatoh jouse vahchoi cheh hen. Amen. Amen. Tamtah galedoh jong angai tapon akicheh e na. Ajeh chu kei ding jong ahi, kei dinga. Adehset a kei dinga tamjo poimo kakitilkhouna thei in simdoh peh in Pathen kathangvah e. Hichea hi aphamo mong mong umlou ahi na. Numei hon aphamo ve amo atiuvin. Tua hung kisei chu apha ngan chang ahi. Ijo lou chu eiho le Pathen in hen tin. Hiche vang kijih lha bang tah chun kihing thei le vannoiya kithang ding ta chu. Nati uva. Thanop um jeng. Ahin sim sese jong chu ngai ahile, kitilkhou um in thanop um in. Numei jipha vahchoina atin, hichea 13na ahin seina, 10na chun, numei jipha tah chu koi in akimudoh jou ding ham, hitobang numei chu ati chu na, ajipa dinga ipi atia, sana pah jem jouse sanga manlu jo ahi. Pate sesen tunin lungthim selin, kei jinu vang sana pah jem jouse sangin amanlu jo ahi ti em le, khut ga dam ute Jesu minin. Amanlu lou le dop angai poi. Manlu sa sesen dop. Kachate adom lou umin nilhah le kakitham diu ahitai. Nute ho ve vo khut dom lou adim uve. Sana pah jem jouse sang amanlu jo ahi tia gel hon dom in kalungthim sah ni chu na khut dop kiti chu Pathen masang ahi jeh a. Kei dingin vang linglukhu abang e ti um dem. Sana tobang lou, linglukhu vang ahi ti um le, kidopsah da tan e kiviral khante. Adom nom tam tho di dan. Helanga nui nui jeng u. Ginchat lou pi a mong a nui uve. Ling lukhu la a cha dop mai thei. Ji phatah gahi a, ajipan sana tabanga agel ding, gahi kha ding chu thanom um val. Eiloi hi ling lukhu plus bomb. Ling lukhu hong chu aniap te nalai bomb. Numei ho hi bomb tabang kichona. Ga kichi a het lou te in khat na va hen. An sung pumpi va, abon che kei va, i ga ki control ka go, koi ba nom da. Na jipan na dei mana, an kote jouse jong i dei dinga kigel na. A danger dan chu kati chu. I jipan ei dei ahi ta le chun, eihon i boipi diu chu an kote chu hita chu. Lungsetna le deina le ngaina chu i kiholdoh thu diu chu. Insung nom lou i ti ho kho ahol pei lou ho chu me. Na jipan na dei bang bang an kote jouse nan dei a, nan khoto a, nan phatsah dinga, i gelna lam uva i ji nei khel jiu. Itabang i vei kiche jong le, wow ati dia amaho chun. I nap kini jong le thanks ati thei u na. Na to le gin ho di din. Kioi jam hi le hand glove puma ato ga sop diu chu aphat dan. Ahivanga in kote dang ho chun abol lou di hi chu. Adei lou hel diu chu na. Akhuti ta ahile chun. Na jipa chun an kote chu nan deisah ding ahile, na jipa pumpuma hotna chan di ta chu. Numei hon i gel diu chu, ka jipa nei dei ta le, ken an kote lung ka hol a amaho ka kideisah ding ti khu i gel u ngai chu. Hiche point hi athupi chu. Eihon i lhun lhun uva pat na, i nu le pan i lungset i it bang bang a mong chun, vo nang nang lut ka kipah behseh na ti ding a i gel u, hi nai sai lou. Kei jong chu i dei dan dan u chu, i lhoh mang u chu jol chang i jol lou beh uva, ka lhun le i dei lou u ahi ti an kote. Mei koma jong tou thei ponte, akang behseh ati, ka kana chu i dei mo kit. Nisa jong thoh thei ponte, bubial jong dom jou ponte ati. I dei talou chu. Hichea chu an kote ni deina dinga chu, khatpa chu dalha an kote lung hol ngai hita chu. Akidamna le ji nei kit lou di ti tong. Nute ho ka ji nei ka kisih poi tim di ba ha. Ji nei ahe ti sisin khotdom ta diu ti ijat tabang in hahsa am. Kei jong ka dop te he. Ji nei hahsa sisin khotdom uvo. Kivet vo pate ho, kivet vin, kivet vin. In lhun phat le kihe nau te ti. Lou langa khun ka mounu le ka chapa min. Kolgam a pat na hung um, khamthei ne ka nampiu aphat phat na, aji acha jong hung um. He no, atin hoi kati le. Ai vapa koma kam la ka gai le le kiti pi ra nin ko ho mo ati. Atu khun agai na lunghang kei in. Ji nei taba a ka dam he, ha behseh ati. Thanglal le Mangchan ipi ham ima tong lou, gai seh seh na jo lou ham. Aho set hon. Gai na san na jo lou ham ta phala. Anom he, nom he gai jong ati. Akin ni le khon teng uvin. Ahah dan na, ji nei ahah poi ti khat cha cham ponte kati. Ahile chua chu. Apa chun imu louvin lhung noh noh jing le ti. Anu chun ei meh meh jing le ti. Anunga ho khun kong le lheng ho jong sop theng nang ka van jong sop le ti kit. Oh, henu kihop mom dan dan khun a. I jipa seh seh ta chun i changsa i kilhai mang jal a i chen di tin um a nop da ta dan. Kei vang chun mi upa ka dei kit chu. Tehse ana um ding, anu apa ana um ding, anaote tamtah ana um ding na. Hichea chu missionary ihi le, hilai a chu Pathen natoh ati ti kei chu, kei lunggel chu. Kana dei dan pa chu. Amaho a kona chu Pathen cha ihina pa chu, miten amudoh ding ti chu kana tup thupi pen. Hichea boncha keiya lung u hin hol a. Alen jong aneo jong, khat in me apohna hon e tile, khat in akangna hon e tile, khat in malcha atheh, khat in chi alen ti ding. Aboncha keiya amaho lung chu hin hol ngai ta chu. Kei lhunna didi chu pao kihelou nalai. Thu khat asei le, le lang hon mo, mo ti uvin tin. Kei jong kalungdon mana mo, mo, kamo ti ti. Amo chu kamo jao sasa. Jingkah khat ni api hi bazar che go. Gangchal in cha om in atile kei hi latrine a kahung um dan. Kahung le tuchan chan latrine a bang bol ma ati. Nu ka e kan tha chai ta mo kati. Achu banga lunghang chu hung mo anui chu. Ka e tha chai chu ama kadoh dan chu mo cha jao le. Alung lhai dam ta chu mo kaga jao sa. Ka e kan tha chai ta mo kati le. Na tha chai, na tha chai le ken kahe de, ati. Acha chu hung nui chu. Jingkah khat jong, sampho va hol a, ati. Sampho kava hol ding chu, mol khat kakila a. Nala kasut le, kasut le, kasut le le. Cha chu sampho tham khat kasut doh. Kan choi. He nu ijat bou hi kan mu e kati le. Alunghan dan dan chu. Anjang kha galou vin ati hi chu. Keiho langa khu sampho chu kahin kapena kaja kha lou. Anjang kha galou vin tile chun lou a chu kimanto dia va hol a atiu chu. An sampho va hol in atile chun nala dunga sam kipai mang ho chu kaga hol. Akimu lou le kikicha lunglut tah kaga hol le themkhat kan mu nana. Kaga choi lut na jan in kan mui kati le chubang lunghang chu ama mo anui ta chu. Anjang kha hon anjang kha ga hol in ati chu. Kache anjang phung chu kabeh a kanui a vo, nang hi sampho nahim kata. Abah jouse kahe ka, kabeh boh jou kei a kanui a kakithol le le le. Gal a pat a tai vet vai nuisat u. Kei la nui li pai kihi ta. Kapu kapan nang hi sampho natiu ham. Anjang kha nei chu me kata. Abah jouse kahe boh. Vo, aga diam tapoi, tukum a dingin akichai tai atiu. Akhovei a min ahung pena chu hoi a hoi. Kan he boh jou kei, abah abah chu kan choi a kahung. Apah jong alit jong um. Ahita chu kilhah ding kaisah kit. Hahsa chu mi lunghol chu na. Akhat pa la nadam hinam, nom nam, ipi ham nati mong mong lou. Suitcase dima ju an kipo a, Pengjang langa kho kikoi a, niseh a ju don a che. In langa koi um am jong helou. Ahi chupi chupi kabol a kachuti chen chen e, taram kachuti chen cha khe. Thibia in langa kiche a nomtah a kium kom ding pi chu. Khota dan dan ahi chu a chu kachuti kipei pei ko. Mi lolhim a kachuti matha. Tunin kanung gel jin ahile, numei hinkho hah dan chu na. Hiche ho jouse chu in thodoh uva khu jipha chu ihi ding chat bep diu hi nalai chu. Tuna jipha soh jou lou itam uvin. Number 1 a imuda pen tepi. Number 2 a na, inaonu ham, iunu ham. Amani vang chu vet nom um hih na. Nikhat chu nupi khat hungin pahcheina katou le. Kajipa unu tah khu kisih a hung vahlut belbul a, ahing sansan jong kavet nom hih. Kahung nuilhah chu. A serious dan dan chu. Doi abol a, kamounu jong adaldoh a, isuh chavei deh uva. Ta angol jou phatna chulai jong kitaosah chu amani chu. Ahung ngol jou phatna ahung boi, ahung limdoh langa khu, mi doi a bol bol hoi ama chunga chu ji chu. Ama chunga chu ta ngol a hung vahlut kataopi hon. Tahi, a upa jinu koma chu galutna, gakiphatsah le dan hi chu. Ama chun ka insung u suhset in hiti cha, mel jong amu nom lou. Danger pen hi chu, insung nom soh jou talou na. Number 1 a, ka Pathen heta igel diu chu iti apu chu hihen lang. Na, ka missionary chena, gamthimna katohna, alenpen nu chu katepi e tin gel utin. Pathen koma, ahilou le lallukhuh sanna ding chu, inaonu le iunu chu ana hitale. Ahita gel helou sese chu. Sohcha hi. Anaonu te, unu te ti ho jong hi, i kichih thei u ngai chu. I nu ni le ngailu lheh ong le, mo an nei phat le, i nu toh i kikah gap jong khu het khan ngai ta chu. Ga chia i nu koma i monu ga seiset na the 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 ga tia, ga khulai le na insung chu ga suboi jing kei lou di chu. I kichih thei u ngai chu me. Buka tui lheh ong le ga mo hol hol lou di ta chu. Mi a incheng kolkai pi khat hung ngai phat na chu, kholjin tabang a khu ga um mai mai ding. Ata bon cha kei a, kijinei do ta insung u ga pu kit ding kiti chu, a um ho ding a chu ha di koima cheng jou lou di chu. Ka nu le ka pa ching ka sa na pen tuni chan a insung nom ka hi nau. Hichi point na ka boi lou jiuvin Pathen ka thangvah e. Ka monu chun tuna hi tu anei ahi tan na. Kam khat cha he jong ka kiti kha nai pouvin. Hichi hi lungthim sana Pathen mina ka sei thei pen e. Ka monu aphat dan. Ama na sei kit le ninu aphat dan ati kit chu. Am dan chu ka na phat hon dan. Keini ja ka nu ka pa ong kinel kha lou. Keini ong kinel kha lou. Ka u sanga ka ngailut chu aphat dan ka monu. Ka nu jong kam khat na nel kha lou lai chu tuni chan a. Ka pa jong anel kha lou lai chu. Naote ho jong hi, keiho imu teng le keiho sanga neo khun kigel khun um ve ta. Hichi phat le chun ei anoi langa i kithol kit le, i bon cha kia chu kineo lha ji ta chu. Hichi chu insung nom e. Ka dei pen e hichi chu. Leiset chunga mi kot chat louna pen chu, ka dalhah sa ka insunga, ka family u hi, ka it pen le ka dalhah lal pen le, hoi ka sah pen khat chu ahi. Mihing gam in, in chen lou chen genthei vaichao jong leng. Hichi lampang hi ka nu achih jeh le ka monu achih jeh a nom ahi. Kei jong tukum a ding chun tu jingkah chun ka ga vah lut le nei le ana kipah kei uvin. Maljin dan chun ka ja a cha se suin. Ka tou mo the thuin. Achu kum khat le khat bibia ka pha ngai chu la in khat in i kha lou hin na. Achu in khat lai kikah di bahara tam hi chu kichi jou lou. Kum khat le khat ve tabang ni ve tabang ka pha ji le. Ka nu khat ti ja kei ji. Na nungsang jong na hai ham atin ka hai ai poi e. Thil jouse hi apha um e ka tipeh jin e. Kilhai lut loi loi nang ipi da heti khat ti he nu ka kiti le. Kei jeh a chu ka nu amu da thei u chu. Kei jeh a chu ka monu lunghang thei hi chu, nam dan chu ka ti. Hiche ho tabang family a, nute nikho a sei dinga poimo ka sah jeh a kan sei hi. Koi tabang insung nom lou amai le, i hon i kisem nop diu hi. Naote ti ho jong hi, i jipa chu i lungset na i ngai le, a penpi a naote a u te chu lungset di chu la. Hibang lungset na mana. A upa sanga chu, a naopa sanga chu, ei joh chu, ei kilungset sah chu ken ka dei. Na ti uva. I ho chu chuti kit talou. E, ahung kit tai ana ni nu ta. Gate mai langa lhun la che, asa pan jong mi um ta ve to. Ai, hiche va chu koi hung lut ta dong. Min a u ngai chu la. Na ti uva. Ana peng khom u ja ngai a kingai u chu. Numei hon chi su kha nu jong hui bol lou diu. Min a nungsang a chi le khun in kute khu ho hi jong le, i lungthim a kha ho tabang a kigel ahi. Nisin sa kine jong le, a cha khat na thao le, kan kute na cha in tha pi ve kita kisei pha kei ji bou ve. Na le, pon ve tampi kine jong le, phai pon khat to in piu le, hichi kan kipui, kitin ti kilit sa kei ve to. Ai ja khu mo te hon nao nu te nao phat le. A u het ngai lou, a nao het ngai lou, i hon thil pha i bolpi diu kipa sah ding. A khuti le, ka u jin hi ka vang a phai, ka u a phai ti ding. Ka u jong a jinu na til si ro te, a pha na pha ja, a kichai ro tai ti jiu. Lhasi jiu. Na le, eiho lut masanga mi kihou thei kei uva. I hoi ka chi uva, kihou mo kei. Hung lut ngam, mi a nu le pa koma hung lut mo kei. Hung lut ngam mo kei lhau jong. Missionary hilou chu, a jipa dinga chu sanai nai sai talou chu chu. Ling lukhu ta chu. Phatah. Kei jong na ho jong na. In neipu dinga ling lukhu ta chu. Kei adang ka kipa ji pon. Tehse pu khun amu mu koma hui pachat ji khu. Ka ja jong cha jin ka kipa jin. Min he hi kha khan ta ti ja. Cha an don su pe ja hotel jouse a ho. Chinkholam khu kei monu he ti si. Ahijeh chun ken jong kalungset kapa khun a, pha mong mong hi chu. Oi, Pu John jong hi asei jin a pha e tabang mi pha e kahepoi ati. Mi jouse koma khu kei hi kamounu hita. Khatnu dei dei chun naha sei val tan nga tan ne ati dan. Nakimusit le Chinkholam te pu ke nati ti nga rot ne ati dan. Ama khun asei chim thei lou. Pha mong mong kapa. Ei tabang ei sin thei a, ei ngailu thei chu mi pha ti nei chu. Mi pha kihi lou chu mei loi hi. Bom tabang kihin tin. Akisin hah di dan dan in kagel le. Seiphat chang ding kihi nai sai lou. Hijongle nu le pa te le khang u le nao ji pha, eipi Pathen kathangvah ji. Apa jong hi kasei jin. Apha behseh a, ale boi jong um e kiti ho khu na. Pha behseh a ale boi jong. Imacha boina kanei poi in taopin ti ho toh kibang. Hia chu, insung nomtah hina dinga tuni nute nikho iman u, nute hi akhompi uve ti chu kasei doh. Hichea chun numei ji phatah chu sana tile, sana toh te thei ihiu ngai, ahinla, hiche hi condition dinmun kibang lou. Nute tampi hi, ajipa sana hin ti thei lou, anei jeh a chu sana ti lou. Ju kham diu, nungah hel diu, vahchavai diu, thase diu, sum le pai hol lou diu. Nale, hichea chu nun genthei tah a pan alah ding. Hichea chu amaho chu lallukhuh eikikhuhpi pi le kiti chu ithei lou. Lai pao khat jong hi mala neh neh jeng hung lou ham tuni kalungset e. Nikhat chu hatu khat abeh lhah u hung. Nanun lupna chunga kangei phalep tabeh le kahatu khat aleng lhachat ne ati. Kalungthim a chu lallukhuh nahi ngei ngei le kon nahatu abeh lhah dam. Nang hi lhakhai nahi kati pi. Pasal atamjo lhakhai tabang chu mi de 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 jing ve. Asin a, sin ham chu na. Kisil jong kisil pei lou, asangkhol jong kisop pei lou, akivonna di jing jong kipasal sa ui the thu, ba le lu nu. Ahi chu chu ajinu dinga lhakhai lou le pi dam kati. Ahi chu chu hoi langa ajinu chu sana ti ta ke dam na. Hichong chu condition um kit hi chu. Nute tampi mitlhi longa hinkho mang tam hi chu. Henge abana hin nu pha chu itobanga sei am. Samul, samul le tupat pon ahe jin, khutchin louvin na atong e ti chu. Ana vele hin, ken kana sei khat. I gam uva hi va ahile i in ho hi, example, galmi ten engset mana ga hal di jong hi, hal thei um a kamu lou chu la. Lei kijut, bora sipo kikhai, alung u dong inte kati chu. Hoiche ham o in hal ding natiu ta, lungdong kei diu chu. Kelcha bu, vohcha bu hisah mai thei u na, in ho hi ve mong mong ta. Akom lai ta ho le tin khat aga alai kit uva, tho lhe ul det uva. Ahi chu chu in chu kisah mo kei ham kati chu, i khut i kiang uma chu. I thasit jiu. I gam uva go jong atam atam, thing jong atam atam. Gagu jong la chun in sahna kham na gu ro ri chu. Alei na nei talou, ana gu jing tangpi khom. Nan galte gam a hoi hoi chu kaphut na in san na, ipi dan a gu am tile, in de, ipi sei nim tile, chun kon ipi sei ta. Amo ke ke sanga. I thao si hi chu. 20 na kipu uva bazar lunga, kamsan lang lunga na vale le sang, i lho bi khu satup tang u ne. Sa mo ke hin upi a. Ahi ta chu ipi ham. Genthei, akiti na khai le genthei mong mong dinga, i kigel lhau jong hi kadei lou. Bi jong um khu la gam a, ken jong lou langa, min sei le kisei phai tiuvin tin. Gam langa bi kahol uva, bi a ta khu lou langa khu bi in kasah le. Kan khu keiva lim kakikah mo lan la ro vin an viral sah uvin kabu a nom a nom e. Chua khu kachate kum lhung lha lunga gup sagi git git u e. Na katoh u e. Lim kakikap ju a nom a nom e. Ahi cha chu abang ho jong chu gum kit ve to, gu khu i gat le hoi dan, Molbung jang langa, Evangelist pu toh ka in u khu, ka in sau khu ve leu chun. Bang khu, gu ka la uva, alhona khu ka put uva. Tucha hi chapang hon Thangboi ho lon hita sa uva. Hicha chu bang a khu ka get u, design ka bol uva, ka get u, ahoi dan. Anom anom chu me. Kibol mo hilou pi chu i thasit ji vai neilou. Nute hon jong tupat pon chu he uva, kichol louva, samul pat i he uva. Na. Ipi da khat koma pon ve na thum uva min na pe lou le na lunghang u ham? 300 a pat i chol le pon ve khat kikhon doh chu. Pon ve chu kum 10 na ve thei chu me. I thasit na lam uva i bol lou. Mi thasit tah ahiu chu. Khut chim louva tupat pon na. I oimo jiu chu kan kute hin nang na tong lou le chun kine na ta ti uva. Ka toh lou le ipi na ne diu ham ka ti chu. Jan lha jong lou thul bora khat ka ga pu lou langa pha phal le ne ne toh ka, thing toh ka ga a uva bora dimset ka jan hop kheu ka jing hop kheu. Achu lou thul na du lou chu koima cham lou. I tu lou le hui am doh. Ka ga tu hi chu me. Gobi kan a no lum he ti ti khu ka jan hom i jat mo ham ka he pon. A gobi jong chu i cho le na, 100 a i cho le pum khat kicha ro chu. I ga kitu le bora khat in pu jong le ning jat kum. Mai no mai che jong. Ei a i lo ai ni khu tui chu. I het thei uva. Nute jong khut chim louva. I neh di kham be kilo doh di got diu. Jan ni ka chang tu chu na mu diu hi a. Chang man tin khat ka ga tu khu, kum ei phat le bon vai, Pathen dam a gai pi le neh kit diu ta. I tu lou le hoiya kila kini da. Chang man chang chu aha, aha, aha. Achu na tong ho khu, a genthei ho ma tiu le, a houson bou tong in a genthei ho na kitong jou poi ti kit uvin. A genthei ho chu iti diu ta, na le tong jou pouvin, service le bol pouvin, lou le kun pei pouvin. Iti mong mong diu ta mo. Khaini mom ding, kuva lhai ding, sikhal mom ding, ahi chu chu i bol thei pi no. Ahi ja jo jo na le i genthei behseh phat le i guchat jiu. Mi lou a muchi vet lal ta o. Khulanga jong muchi tu a lhom uve. Ka lou a khon kigu pa jiu chu la. Iti langgam a muchi tu a keiho na gu ham kati. Ka malcha jouse ning koma na lo chai keu. Ka mai no ka chang mai na lo chai keu. A lei lhou lou hon na kilo a na kiju. Ka lung ahang ta me, ka lung ahang ta me, malcha lei lhona, malcha mu ka simna, ka mitna changa ka thi di. Genthei tah ka kitua mon, nom tah na gu chu la. Mi gucha kiti mi thase chu. Mi thase ho gucha ji chu. Hia chu chilai a gollui lai mi ho, Pathen thupi chu ipi ham tile, numei hon tupat pon he uvin lang, khut chim louvin na tong uvin ati chu. Aban kit le gam khat hol uvin lang, lou mun khat hol uvin, achodoh ji ati chu numei pha chu. I on nei le go hi pasal bou in alam di sa uva. Mi khat in i pho kha chu. Numei pipi in la lou gam na dei in na lam lam in, na jipa ngan se tang nang kikum ngai ama ta. Ami ka jipan thinglhang lei mong mong dei lou in kidei i ka lo ding. Amon api na pa na mu kha lou. As, thinglhang lam ho khu, min na pi ong le la ta hu i ti chu mi. Apa khun. Ka chi pei hi a ke ne ti. Ajang lai khoi kit le bu na lhoi a kira a me ti kit. Phai le chu amu kha lou lai. Dong leo chun hui lam ham ti leo chun hui lam kha ko ve ta. Lockdown masanga chu ta ja phai le jong het lou. Lei ho bun lho ho thinglhang ho kira a me ba na dei ke ham ati. Ka lunghang na nu le na pan chi ka mit chi ka bil te na hil lou e kati. Kei ka nu le ka pan i hil them kei e ta. Tukum jong Kolkai khu Lalcha holoi va, Lulun holoi toh katu va. Bora thum beh lou dam moi tu ro khuna. Thing Kolkai. Katam tu mong mong u. Kol chu jong khu dampi gama ka gapo a jot te na. Kaha tu mong mong changkong 10 val katu. Kai ti lhai lhai tu nisia tuni jong chu Sunday lam kihel lou chapang ho koma bu ne va vin lou ai chi diu. Mam ni la tiu jing le. Toh dia tam dan chu, i toh di chu, toh nom ngai chu. Ka nisa thu thu na ka dup lha tai. Nisa noiya ka bun bun nau. I toh le bou kine hi chu na. Khut chim louvin chule, lou mun gam mun ho ahol in, achodoh ji ti chu. Chi chom chom hi chu. Tua chi gam kaneina pa, gam farm lei lang aha sei kei uvin. Hiche farm lei gam ana nei pa hi, ana dammo ahi. Athi masang ahin. Pathen lungset cha khat chun boltheina kinei lou vanga chu, ipi ham, akiphatmo lheh vanga chu, ama chunga chu thilpha kana bol kha dan hi chu. Ato lua e alona hi, ahagis hi kakhel in, ato hi tuilum a kasohpeh in, anapset dan vang chu kahinkhoa, hitobang e nam vang chu katham khapoi. Katham jing nan. Ka u teni, ka u le lal teni hin asin lih hon, ha sin a sin hon. Ama hi lai angaichat phat nan pui u. Dampi a ipau chu. Tuilum a to hi kasop in, hagis diaper khu 100 man kachon kachenpi in. Hiche chun taona kamanpi in amai ho chu kathih ngimpi le. Sottah hiti hin ive in, alhi ahung doh in. Pathen in phattheina boh ding ahi ati. Hospital langa che ding phat chun nin jui in kanao ati kit in kajui kit tan ahile. Ka e kache kit tai ati kit in. Ka u Nengcha toh kaboipi hon in. A e chu kathih kit in hospital a chun kan sutheng kit in. Taona kamanpi kit in. Hepa damlou taopi ding min che tange katin kan dalha tan. Anunga chu thi ham hing ham jong kakiheto hon tapon. Chomchat kajan chu ahi. Athi ding kona hi, hiche lai gam hi, Chinkholam jong beh khat beh na nahop diu ahi nati a nadalha. Ahijeh chu, ka u teni na gam alah jong kahepon, akhosim u jong kahepon, phat sotpi ahung che tai. Lockdown masang peh ahitan. Hiche jou a hin ka u teni hi nikhat taona nahung hon in, nakoma seinom khat kanei e, tin he u ipi ham kati le. Hepan jong athi kona ana seisa hi maicham a. Chule, katute kachate dingin, malei nabolna dingin hung inlang, ajanglai kom phailei janglai nadei nalai tah hung kivet inlang, malei hung kibol in atin, haosapu in eihung kouvin. Chua chu kakitol uva kache uva, Nenei le kanu lampa lamkaina chu gam chu kaga kitedoh uva, lei kaga kibol u ahi. Cheng khat na kaga choh u ahipoi, hiche malei khu free a, Pakai natohna eipeh u ahi. Pathen kathangvah in. Ajole farm lei, farm lei tile haosa, farm a choh hitam tiuvin nati. Gam hi kadei ahi, adei a kadei kachoh jou lou ahi. Ahivanga chu Pathen lungsetna, thil phakhat in nabolna pa chun galjona in napeh kha. Hichong chu akilamdoh tina ahi ta chu. Sum a kachoh sese ngailouva, nuten thil tampi lam thei u ahi. Pathen kathangvah e na. Hichea chun ipi asei kit ham cha 14 na hitobang numei hin neh le chah gamla tahtah konin ahin pu ji e. Hiche kanu hinkhoa kana mu khat. Kanu hi Pu Sui in ana chen, Bongjang kalhun kum uva hin. Kagenthei uvin kapa hi aveise, ache, mi veise tah ahin kapa hi. Ima tong thei pon. Kanu hin, keiho ucha neh ding chah dem lou jeh chun, Maphou dam lang, ahilou le Nungtam lang, hoilang lang Kathmandu lang a khun. Kanu hin, nadoh aithang lou ahol jin, abeng dimset in apu jin, Lamlong bazar a gajoh jin joh kha mai lou phat le, kapute hon dunga khun Pu Sui in kanu hin ache jin. Kahaimil thei pon. Tua kei Salem phai haosapi kapi khu kahaimil thei pon. Kanu alung adon seh le, ama koma gache jeh a kei Salem phai haosapi khun, kanu hi anchang anpeh ji. Napin anchang nanun inpeh tin, sel khat sel ni anpoh chu kipah ji tame, atam a kisah dan dan chu, changpang khat kitun tobang a kigel. Nikhat hi kanu hi ahung lhung gei tan. Kei jong katoka kakichen, kachampai kakipoh a kanu ngah dinga hi. Meisal khat kakichoi a, ka u ho chu cheuvin kati le kagichai tiuva chelou. Kalunghang a kei chu kache. Khomol gimnei chu chilang gam chu. Lhanmol ka khomol phal kakhal. Kemdol lang kaphah kanu hung mong mong talou. Itham khuna achana ho kaga nga le. Kuta kakuhsah sah jile kanu hung kuhsah chu. O, kakipah dan dan chu kalhai a kanu kaga le. He nu ipi rai banga nahung gei ham kati le. Tuni kapu sui chu vang kanei lou, anchang kg 1 cha la hung kisuidoh lou. Akilhun le hon din anei lou ti jeh uva chu. Gamla tah a Kathmandu lang peh a kaga che le kahung gei e boi ati. Kanu hi aman atamin, kalung asen, genthei athoh in. Gunoi dainoi hijongle puhsui a chijin kihon ne ding e. Vaichat gal hi kathoh khop sen in, kasei jongle kaching ji. Chuchun, kanu beng chu kalan kapon, kalhisoh nai le. Kanu hi achingin, ipi dan nakap ham, angol nahim, thu khat naseipeh inge ati. Ipi thu ham nu kati le. Tuni chu nahet nam? O, kahung le kho jing ta. Kanung lang kavet le pasal khat cycle khat na hung lhai. Kanao, neipu tang u, kagei bal ta hi me kati le. Asei henu, natou thei ding namo, longkai pumin atin, tou thei nange kati. Kei jong kalongkai kakikhi ga tia kahung toudoh. Henu, nituh cha khen nilha hi nati. O, kakichat dan in cycle kitou khalou, phailei lam neo van tol hiti chu. Kalongkai kakituh cha kha ma chu tai, katuh cha khe lang kichop la kakhot khisuh khisuh. Ajo jo na hoilam khat hin natuh dan hita chu. Hoilam khat hin natuh kha. Kum ta nati ahi. Akhat pan jong ima seilou, akhat nun jong ima seilou. Kicha pumpum a hung lhai hon ta. Vo kanao, kakipah behseh a li na kati. Ipi kagel a, hiti chu kasei ham, lam lhung kei in, kahung nui nunan kachangin kati roi. Kei chu kakal a kanu chun ti chu asei a einuisah chu. Akhat pang chun kham jong kham deh lou, henu, kadah a tun jong ti deh lou. Akhat nu kichat chu ahet hita chu. Akhat nun atu atu la ta chu kichat sangkhol puma hoilang lam chu amat hita chu te. Atu kalang chu amat kha kanao. Hichan gam nipu kakipah e boi, damsel in kati got a lin. Achu chu, chubang kikap chu kanun chen sei phat na chu kachat te nui. Thilong liu a kahung nui tou peh hon. Kanu thusim kagel doh jin. Jo chu genthei vaichat jeh a tu hi chu. Khatvei jong hi Nagai kaga hol honin. Aithang lou toh. Lamlong a gajo le Lamlong bazar lai a e ache. Atoh kajo sa e alun phat na hi supplement lang ho khat amu phat na chu. Ahiche pa chu akipuisa supplement lang ajot hita chu. Kapute khu lang ajot na. Kanu hung kile talou. Apo, aneh holna chu, anchang jong hung talou, kanu jong hung talou. A serious in Kangpokpi lang alhung tai ti kahet phat uva chu. Kei jong, adang bol thei kanei lou. Bora si khat kakichoi a, ujuh langa chu kache a. Mongphung noi khat na hi, kakipha a, kanu damna dinga chu kana tao. Taona kana man le ta, kapu Ngamkholun khun hung mu ra. Don thi chapang, khan thi chapang. Bol lou lou na bol ham chiva chu atin. Vo a olit lit toh kakin dan dan chu. He pu kanu dam ha le katao. Napan nahi lam lai chu natao. In natao tang gamla a kitao ngai lou chiva tang kan chep dam atin. Kabora kan kicha toh ke kian lang kan dam. Acha pana Ngamkholun khu tu chanai kamu nom lou. Ei gel a chu hung intin hung taopi dam kiti hung taopi lou chu. Ahiche va chun kanu ding chun katao en jong ne louvin katao en ajeh chu kagenthei dan. Ajo chun kanu kom langa ding chun kapun ihung pui uvin kache uvin kanu chu ana thi ding chan in ana hing doh in. Daisan chu ana nei in hitia chu. Genthei tah a tah na kitong. Kasei jin nikhat jong. Kapa toh hin lou a kache honin, kapa hi mi toh sin kasei jing na. Kagilkel he pa, kagilkel vale kati le. Nilhah le, nanun min anchang ana mu le bu nahon tah tah kati jong igilkel hi me tin, beham chu kathot. Ama chun man tu beri a kijil a chuti chep, agilkel thim hi dia. Ken be pa chu kalo a kachuti ne. Kanunga chu be khat cha pa lou. Sun kimai len na hung ging ve toh kalunghang. Koi ho nga cha khun leng leng ma toh ri helou bang me bang kigenthei a kati le. Anu le pa hi ngailu ja Pathen hi ho leng u hi. Hita nang nalen lou. Kadonbut che ta nang leng lou nahim kati. Ken inu le pa thu kingai lou sepai kipanga kahung jamdoh a nagenthei tau hi la ti le kichai ding. Ahah dan chu an ngol puma chu lou kikon chu la. Na ahah dan. Anchang sel khat kakithum ding, insah te na, inpi diu. Kahung sah kit ding nei ve kiti ve to. Anchang thum phat le. Akit le nasah jou lou le mo na kithum ngam kit talou chu. Ahita chu, Anchang sel khat jong ana ana kimu. Itiang chu chuti kigenthei lom lom ipi ti ham kalunghang chu la. Pumton jong chu haosa te in kom bou a keh intin, hai jong chu haosa te leitol a chun khat keh intin, khuthing in ahi chu chu kichu ve to. Akitumo kei ham kati. Mi thase hi chu. Kapa koma na thase behseh theiphung khat jong natu ro lou e kati. Kakinah pi chu. Pumton jong chu kitu thei mama chu neh ding ana. Ahaosa te pumton chu abang le chapang hon sun le kakigu ve to. Naspati kagagu jiu kapu te hon a. Kinei lou ahi jeh chu kigu chu kidu chan. Adang hon kitumo kei dan hon ki, hia chu khut chim louvin pon thovin lang. Chule nute jong chun gam jong ilam thei in mun jong icho thei ve, neh le chah ihol thei ve. Bible a um ahi. Jatdang mite nabol lou vanga, lhase kisah kei vang uva, Kuki nam mite nute hi mi vangpha ive kati. Hiche vai toh diu kisim lhapi. Atah eiho hin, kili pung the thua. Ijipan vosan cho le kini a kimun lhum kei kei a, kuva khaini kimi a tuibu kimom a, wow, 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 kitin lhum kei kei chu, ipi kinei dam kati chu. Ahile la kakivei e ti kit u le news ivet le lockup lhung ngan chang. Kivei du, kivei da ahilou. Janiang kahung u le lou langa khamthei pu dan hiu chu. Kholanga police ho ana mu, komtonga khu nupi ni chu amu akikan hon a pasal ho toh amaho chu min amat diu phat na chu ana kinga dan. Ahilou lou a kivei ngan hi kit tau chu. Hoilang ipi hotel khat jong hetdoh ham na. Old Bazar, New Bazar langa kivei loi. Number 4 kani pu loi. Ahi cha chu kivei lou di chu, chu sei lou pi chu me. Patmul he ding, lou lho ding, thing pu ding, bu le mim kitu ding, kichol lou a, thaomei tha kati le jamo langa na lou a, malai mite ho chun jan le thaomei ho mit pui ti chu. Thaomei tha sese het uva, thaomei va kihe talou. Pung 6 lhing lou lai le na tha le le va. Pan na bei ai chateu, ai nou ja, ui nou ja pha. Malai nuteu cha thaomei ho mit pui ti e. Tu khanga nute thaomei mit le le. Hiche chu iboinau lenpi. Lhagao tahsa kipi lhing talou. Chomkhat jong Bible sim hitin, chomkhat jong tao hitin. Na, chomkhat jong jan le chapang ho lup thip ga le piam khat beh ga bol inge tilou. Bu ne va sep uvin tin kong thum chang kuva lhai uvin tin lupna chunga phone me uvin tin kilup dap veu pung 6 alha le. Taona counseling imacha um talou. Achu chu iti khantou ta diu vang na. Sikhal laiya chang ni chang thum ile lutna. Hoilang langa koi koi pi vet uva chong. Akichai doh gam hi tah ngut ho nai vet le. Malai mite chu veuvin pachat um mong mong. Numei chon ding ai pi u. Chivan khat itil se kan chai dei tan agei tan. Kei le kei kitilkhou kahe tua hi. Amen. Atai akivei ga teng jiuvin. Hitobang numei hin akiveina a, athilbol atoh ho chu adih nai ti jong ahe ti. Tuna ineh le chah sum le pai holnau dih nam nute ho. Amaho hin adih akihet u chu. Neh le chah thengset a ahol uva mi jong alhep lou. Tulai joh thei chan ijoh uva, joh lou ding jong kijoh ta chu. Joh lou ding joh dimset. Kamat mat jeng hon hung hung jeng. Kaboipi pi jeng hon. Khatvei chunga nu chun, nungah chapang seh seh jong 50 kahi tauve ti chu keiho team chu. 50. Doctor Hegin ahung in aphan aman ahet. Mi 50 kahi tauve ti chu ama koma kapui hon a, aman jong ahoupi a. Hiche 50 ho chu tai kivei u hi chu. Hichea, neh le chah hol in akivei in, a insung mi ava e ti pa khun a. Vahlouna dinga tua nungah chapang 50, hetthei a, simthei a 50 ho in anu apa vah. Kona nama um chu. Ichi tole Old Bazar lhanga, khatvei laiya houpu homa kakoi nung chu, nikhat ni chu kolpa ga kou a. Shh, shh, atia, ahilou lai khat kho ga vetsah chu. Kham ti kaga vare kati. Kakum lha di chan kalunghang mong mong. Tunin numei chon dinga kipepa hi, he nute, he pate ihon jui leu hen, ichateu jong ajui diu ta chu. Hiche jeh a i nam uva hi pao lungdam lou hi. Amen. Tuni nute nikhon mun tin a um jouse hung kigel utin, i chate ding le eiho ding, i bon uva dingin, nuten hichea numei dinga chonna kipepa, numei mantam hinna kipepa chepiu te kati chu. Ken jong nanghon jong, ken jong kajou poi e. Hichea hin, khopi kelkot phunga tou jousen, a insung mite chu amau ahi ti ahe uve. Nahet uva mo khat vea number 4 hin punu jipa chu he kati di chu. Eiho lah a evangelist khat um ve ta, ajinu jail a um jing khat, khamthei bol khat. Khatvei, ipi kin ham khat na kaga jao lhon le. Veo, veo chu ho evangelist pu jinu, khatvei a lock up a um hung doh ta ko me ati. Kavet le ama chu ana hi chu. Ahile evangelist pu jinu, lock up a um nu kiti chu, evangelist pu chu kiminphah masa chu. Ihet thei uva. Juju hong, juju nu jipa kiti ve ta. Na, a juju nu jipa kiti ve ta o. Koiman hichea pa jinu juju nu ti hi ve ta. Juju nu jipa. Old Bazar, New Bazar, Tuibong lhang ve uvin juju ho khu eimi numei hi chu me. O, nikhat ni vatot kaga lau chu kaga vet le. Malai a meilhou touna ngai ngai a chu tou chu. Ahile iti dan a chu ho khu nam lamkai ho le, ahilou le, houlhacha hon iti dan a aphalei dem. Umda sah thei hilou mo iti em. Ha, tata dukan a nahon na khat nu chun, ju aga sun a tai khat pa chun, ha, don tata aga sun le. Khat pa chun, ta ngao liu liu a ve. Ajinun muro popo la muna ta jang sama mat di chu. Ka hachang a tha ta me ka phun suh pe. Oi, Pu John jong chu lunghang in tin, a ngei ngei bou hi me, a ngei ngei. A kikhel imacha um lou pi hi me. Ka lunghan hang chu. Achu chu nungah chapang ho chu nahet uva. Kaga mu hon chu, vatot kaga cho chu me, ka chiu chu me tampi ta. Thangla loloi toh vatot chu a ka china uva kaga mu doh. Ka sa, ka lungnan lhum ken tin um jong ka um thei lou chu la. Hichu ho chu tunia numei chondan hitalou, Christian gam a chonna ding hitalou. Hichu ho khu iti dan a i suhthip thei lou ham kati chu. A dukan nei hong khu Christian hi chu, na in chu ipi dinga, nochi hol a na phal ham. Ipi la juju na dinga na phal ham. Ta in thah sa tampi jong, bal tabanga sa, juju na ding, nochi hol dinga sa jong hung dimset di chu, mi ho tam ta. Ka gel teng le, nupi ho lungkhat in pang utin, insung kisem tum utin, i gam le nam a dingin pan lau te. Nupi society khat kiphut doh utin, nasa diuvin chu khu suthip le hon ka nom e kati. Luna mal kicho a ga vei che di ta chu. Counseling ka kibol a kana lou pi chu. Nochi hol hong ka chi soh keu ta chu. Kana lou pi chu. Numei hon na, pani la thei hilou ham. Kani jai kimana je lai gomai limu niu sa kimu sangin. Ai chu suthip hun chiu tin, na thi kai cha chu jong len ka kidalpi ta ta hon la ka. Nupi VV kiphut doh ute. Na. Kuki numei ho VV kiphut taute kati chu kei vang hepa ni i bolpiu hen lang. Uniform jong nei uving kating, kung fu jong themkhat jil uving kating. Training lampang chu ken jong pe nange kho he. Sisu be phe ho chu kahe nai. Na. Pu na nam ta dan in na mo sim tup lou poimo ta dan. Poimo hi jeng. Old Bazar lhanga ta kol ho ko a ding le leng ko. Ting pum kicha ta ba ta jeh ma nu pa hol doh mo ham kati chu. Ipi na dan hilou lou vai kikan uva. Ahi dinga hi kipui thei lou ham kati chu. Iti dan a kipui thei lou ham. Ahi ti chapang nung chu chilai a lim kan so le. Apan kei chanu ahi ata. Rehe mam na na kipui doh va ta hu lai hu va le le a. Kol ho chu ipi pi na thamsa a chu. Sum 100 200 na lhut le kipah u. Acha chu nitin khu man tam ahe talou. Ka pohnat chu. Hiche va hi, hiche dinga chu Kuki nam numei te i kikou hilou pi chu. Hallelujah. Pathen loupi phong ding le, Pathen cha sulang ding le, inchen semtup ding le, nam sutup ding le, tao dinga Kuki nam numei te Pathen in eikou e kati. I bonchauva pan ila u ngai e kati. Hiche va hin chingthei tah in, akam kam mi khutona nei uvin, thilpha abol jiuvin, genthei hahsa ho chu akithopi e. Khatvei la chu numei khat hin, kami het khat. Lalam. Kakho uva camp khat la a, ken chop ding, nangni chu speaker la hin kou ding kati e. Heu nang ipi na natoh ong, ipi nabol a nangin camp khat nalah got ham kati. Kisei le nama hon di ja, ken kaboipi chu le nangni ma ho ahi ta. Keini ma ho nabol le hung hon ponge chom kikouvin e. Kani sap lai mahajon, alen lang kai tai ti. Hichea chu sum a chu kisel go chu camp khat alah ding, bu le me tui tah bol ding, speaker ho chu 20,000, 30,000 ape ding. Ahi tabang ho chu athanom evangelist jong um e kati pi. 30,000 noi la lou jong um ve mo chu kikouvin e kati. 20 ape le dalha jiuva, sum bana kahol uva, kakhulang uva jong ape be uva cha chu hung ahi. Ahi chu chu kikouvin e, keini ahi chu chu kai hon e. Atheng lou a chun amen bol hon ponge kati pi. Kanop hon lou pi. Kiselna ding hilou chu sum theng Pathen in adei. Lou mun khuti khu Pathen in eipeh chu la kalamdoh ta chu. Kalamdoh ti tang kati, na umdan chu kati chu. Pathen jal a hung umdoh a chu. Kathal nei u nathan uva, hibanga demna changa nei uva. Hichu Pathen in eilamdoh sah u chu. Pathen eipeh hon hichu. Akilamdoh chu, apan achoh ahi kati theilou chu, jou kasei theilou. Keiman kalamdoh ahi kati ngai chu. Chinkholam mina hung kipe ahi jeh a chu. Akipehna reason chu keiman kahet chu. Kaga thum a, kaga tao a, nei chohpeh lou le kakikhai li ding kati lou pi chu. Ijol uva ningkum, kum masa pat na. Doctor Hegin le Oi Pu John in ama eichohsah hon lou. Ahet hon chu, mi nidem ding ahet hon chu me. Imusit diu ahet hon chu me, ingailut hon jeh a ama hon. Tu chunga chu la sei tai, nakilah lou le ta kanaopa chun in achaina tabang a asei phat na chu. Nahet them thei lou, Pathen a kona ken jong thilpha kabol nom chu ipi a nakha ham ati phat na, Pathen min ahi phat na kabolsah. Hiche chu akilamdoh tina ahi chu, Jesu a kona. Niseh a ulsa longa, anchang kagahol a, bu le me kagahol lou vanga. Nangin Pakai mina namu, jan ningkah a nute khat kakipana. 30 rupees ahin choi a kanao, tu hapta sunga kahop som, kahin choipeh nahi ta. 30 hung pe chu ka it behseh a, tang ho ka purse ning langa ho kakikoi. Mantam kasah uva. Crore khat eikipe sanga, henun 30 hung pe chu. Ipi a namu ham kati le mun thih kakana kamu ahi. Thengsel. Ahi chu va khu mithai kadu tah kakichoh got. Sum theng hi chu. Kakipah dan. Naho jouse jal in jong Pathen kathangvah jing e. Thal ichohpi pa mama chun Mother's Day, nikhat ni chun kum ipi lhin ni ta 1000 na, ni jat ni 1000 alhin ni chun kipana jal a tin, kum 3 lhin ni chun, keiho kapotdoh uvin. Nilhah a hon ding hi anchang kanei hamham uvin, ajinga di kanei lou ahi. Koimacha koma kaseidoh pon, anchang cho ding cho kathip chan in kasei ong kasei pon, cho jong kacha pon. Kataovin Pathen koma, nangin ima jouse nahesoh kei e, nangin hin ngaito nante kati. Thanglal hi Chaksang langa kachin, anchang khatcha nanei lou piu hilou ati chu. Ama kamtam in ahin hetdoh kit. Kei chu thipbeh a kama kava. Ahile, akidan dan chu ama kom mama chu anchang bag 10 eina thahpeh. Pathen kathangvah dan. Gari eichohpi pa mama chun ana choh kit chu anchang bag 10. Anchang kanei lou nahet ham kati le, kahe dipoi e, kum 3 lhin kakipana jal a kahin bol e het. Abol khah chat kit chu. Anchang kanei pouve ti kaseidoh lou. Tai kanei phat uva kahin seidoh chu. Kanei lou masangin sei langa thu men iti kit diu ahi. Ina chohpiu chu Pathen aphat dan chu. Min Pathen natoh chu iti kimah ding. Hicho jouse chu ilamdoh u hita chu. Amen. Thudih a, thutah a Pathen hepuma, nei le gou lam dinga Pathen eiphatsah u. Nute hon alam lou a ilam lou diu. Gao lhem ibol lou diu. Taona jong chu mi bol bol a lhem pa ibol lou diu. Jesun ahetsoh kei. Pathen dei a dih pa chu itoh khah diu pa hi athupi pen in, alhem ihi khah diu chu dihlou ahi. Hiche tunia a eng si um ta chu la, a thang si um ta chu la, ken kum 33 sunga nikhat jong ka neh ding hol lou a, Pakai na ka toh le, aman ei vah lou le Pakai chu jou hita chu la. A chate dinga van kot hon a sun lha ji. Phattheina jouse ama um. Hia chu ken na koma sum jong ka thum kha pon, nang kigel jiuvin na. Mot phang lin pin khat nan choi jiuvin, agim nei ji dan. Pathen ka thangvah ka taopi ji ka la bol di dang ka nei lou. Vohsa nan choi jiuvin, phailin a nung hon, vohsa nan cho ji khun nasa ji mong mong, ka team ho toh ka neh jiu. Ahilou le um dan chu pati khom na jo in, na 10, 20 dukan na touvin 10. Na ho jouse jal a chu ka thum lou, Pathen in tuna na chate, mitchol bai ho le, damlou kampio le, keiho in lungmong tah a ka neh uve. Na ho jouse jal in Pathen ka thangvah e. Hiche chu tuna minu hina, Pathen natohna minu hina, ka ji ka cha ka vahna ka lamdoh ta chu kan sei e, ka hin jaosah ta ding e. Asei di dan chu ka hethem thei poi. Hia chu kichol louva, sun a jan a, thaomei jong mit louva, ulsa longa genthei a imu louva, Pakai na ka toh hon jeh a chu hiche chu um ahi. Pakai in eipeh hon ahin, kilom mo ka sa poi. Pathen in na ho jouse phattheina boh uvin tin. Hol jing thei ding le pe jing thei ding na phungvuh uvin tin. Keiho jong lungmong le lhamong a ne jing thei ding Pathen in eiphungvuh uvin tin. Chule tuna Mother's Day a, numan tampin chiva, jol siu siu va mi lhep lhana, melhoi jong panna bei ahi. Atamjo hin hoi kitup chu. Kei vang aina ka kivet ji le ka aina khu hoimo ka sah jeh a ka koidoh ji. Kei hoi ka kisahna ka aina khu hoimo ka sah. Oi, Pu John in Moirang a sing juju nu ta na kilou ven ti. Tu chana ka lha si. Ama ben na fresh e na hoi e ti le ka lungdam na ve. Ken nang na kilom e sangkhol chong chu na kilom e a sangkhol ong ken ka lhen ji chu na. Ka cho kiti lang lu hang dem. Ka lhen ji a ka lal jong a ji chu shopping kichi ji van be e khial le nom e ta kicho ji chu van hoi. Aman kei Moirang sing juju nu i hap. Ken ama i Gokul ka hap. Lunggel chu kibang lou hi di ya na. Ahivang a i bon uva i hoi soh kei u chu. Aina hoi ji lou thu chu me. Aina ho a hoi diu sim u le pha di ya. Ai ta ba chu po kha sim. Ti bu ki mai se se ja Pathen ka thangvah ji. Melhoi jong Bible in panna bei ahi. Melhoi tup ho chu kipa lou chu. Melhoi tup ho kipa lou. Ajeh chu ipi jeh ham tile, Jesu melhoina chu, Sarah hon anei u chu le na le. Jesu hoina, Esther ho, Sarah ho, Naomi anei soh kei u. Hichu chu hoinau hi chu. Amen. Tuna kihoimo deh dona Jesu ka nei jin kho ka sa e. Jesu ka nei jin ka kipah e. Ka kivonna jouse i dem u jong khu ka hoimo ji ahin kho ka sa poi. Sangkhol chol ka le nuisat u. Pon ve ka ve le nuisat u. Toka ka kichen le toka cheng e ti kit u. Ni ka kichen le ni a kiang hom leng lung e ti kit u. Sangkhol chol ka a le a ki actress e ti kit u. A min in choipi dan dan a kivon hi bou chu me. Min na kilop de ta an choi choi a ki a. Jesu nei te chu ima jouse te kilou jong le pi kho am ka ti. A chu nu te jouse i hoi soh kei uvin. Jol siu siu va im va kan na bei a im sang uvin Jesu a dingin panna nei u tin. Melhoi panna bei i sang uvin Jesu a nun le khan a hoi jo u hitin. Pathen in nam u Kuki numei jouse phatthei boh hen lang. I nampi uva, nampi choisang dingin Pathen in phatthei boh jing u hen lang. Ka nupi chan khompi jouse live a jong abon in, nute nikho pha ka bol in, chule chate jouse chunga ka kipah in. Tung ka chun Leimakhong a pat a hung ka chate hon dil khat in hung opi uvin, samkil khat in hung pe uvin. Ka kipah mong mong in, boi aphat seh a nin ngailut diu chong ka ti peh in. Thanglal jong chu Monday a dun a hung in, sum i hung pe in. Heu, lha hung si chu. Hiche ka bol thei sun ahi ang ti. Kei nute khang chong uvin, nang nu a ka nei ka kipah ve tin. Ahile ka vat cham a khu 1200 lang ahin. Mother's Day wish i bol khu. Mi 100 ham khat chu reply kabol in adang chu kabol tapon. Aboncha keiya goma khu status a, naboncha keiyun kanti khu kakop mai ti. Kan reply lou hon nalungnop mo lou diu ve. 1200 text kamun na. In wish. Hiche chu kabol le tuna thu kasei lou, tu chana kami ngai phone khu. Ka reply ding thu kasei lou dei ta. Ahia chu 100 ham khat chu kachai manin, adang chu naboncha keiva status a khu wish kan bol nei tauvin. Kakipah e kan le ti soh kei. Chapha eipeu Pathen kathangvah e. Kachate hon jong eingailu jiuvin. Amasa chung jong sana khut jia mei sempi uvin chi hi. Adem hon Kolgam a Mandila an kila ahi tiuvin. Mandila na maron hoilang kon sana nan pi mong mong diu. Kon ye phatna Mandila sana koi dam. Pacha ho, ipi ham jubi tui ho a bou Pathen ahou bou chu amaho khun. Hoilanga mina ilut uva thi dinga. Pathen kathangvah in, inam uva Kuki chate jouse, ichate jouse jong Pathen phatthei boh hen lang. Nu ihi theinau pate ho jouse jong nam pumpia kajana salam kapeuvin. Leiset chunga kadeipen chu Kuki pasal ho ahi. Pathen kathangvah e. Nungah hon jong jat dang nadei lou diu, Kuki pasal toh nakichen diu. Nabon uva natup diu. Phung man lou ding. Keiho banga hi amaho jong ahung kailut ding. Pasal ho chu nanop nop phung in kikailut tauvin te kho he. Numei ho jat dang toh kichen lou ding. Chate jouse jong Pathen phatthei boh hen lang. Pate hi, ipi jeh ham tile pate chunga kakipana hi. Kaneo uva panin miten gal in eidou uvin. Gal neite ti hoi jouse, chun gal ibol kha lou piu chu. Ipi dia gal bol a nakisei jeh ham kama. Kuki ten itia ikitipto uva mi gadou kha uva gal bol te in nati jiu ham. Kuki ten gal kibol kha lou. Ajeh chu min ei-otchat uva, athangse uva, ei-en jeh uva min gal a eibol jiu. Min kaneo uva pat a gal a eibol uvin, tuni chan in kanam pasal hon numei khat cha rep kha pouve. Amen. Kakipah mong mong. Hiche vannoi leiset a eiho nam bou hina ta. Nam lamkai hon. Hiche te, Pu PS a pat a abon uva. Hiche nam mite chu aman uvin arep uvin, asuse uvin, hospital mun a arep uvin, hitin athat uve tin aja kha uvam, kija kha lou. Ichapang ho jong hu kidang u chu na, alamkai ho kilo chu. Khat chai ta chat um kha lou. Jat dang ho gal a eibol te hon vang, inumei ho kichepna nei u. Athang hoi hoi a bol uva, atal tal kichepna. Eiho nam miten vang abol kha pon, Kuki pasal tabanga kitah ding nam dang aumpoi kati. Hia chu pasal jouse alen a pat aneo chan kajana salam kape. Kuki pasal jouse Pathen phatthei boh e. Nute jong, nu kitah, nu gunchu, nu phai hiuvin tunin. Eiho jal a Pathen in inam uvin ahi. Amen. Eiho hi nam gal jou ding hiuvin. Taona Satan gal jou ding eiho hiuve. Chule ichateu jong. Tu chungin alolhing ho jong kidang mong mong. Katao chim thei poi atam mong mong e. Tujing tujan jong javal tante kataopi hon. Pathen in lolhinna pachanna eipeh u chu me akidanna. Salvation kidang tahtah in amu jing. Lekha sim louva, achavai ding tam ati ho jong hung pass jing. Chate jouse jong Pathen in phatthei boh ana. Pa banga ilun ni teng uleh, vannoi in inam u hi, vechim lou, simchim louvin koi hen ti chu, tuna phattheina, Pathen koma kakipana kalhun ahin. Kan mang sot tan kaphat manna, kakhel nam le Pathen ngaidam non, ngaidam uvin lang. Kaphat manna, tilkhouna kamanna hichan chu in tin seikhel seival kingaidam ute. Kakipah e. O, phat chaina. Tuni nute nikho jin, ibonchauva nute jouse na, phatthei channa diu le, taopina le, vangbohna chan jingna diuvin hepan taona ihung manpi uvin tin, hiche chu iphat chainau hitante. Hilanga chu ti thei ol in kai do. Pakai phai. Pha jousen. Kei, oging hung tong katin nangho. Ibon uvin o. O, loupi pen. Laltouna sang pen na toh Pa. Seraphim te vahchoi jing ka Pathen. O, Gabriel in adinpi jing ka Pathen. Nang ka thangvah e Pa. Tuni nikho a na phatna jal a na lhachanu na dinpi a ka ja diuva kihilna tamtah iseipi jal uvin nang ka thangvah e. Henge Kuki minu mipa te jouse jong he. O, eingailu ka Pathen. Na phatna jal a he Pa. Kum thum sung nikou va na ngailutna jal a na chate he Pa. Vannoi leiset hijat a sem a hijat mihem lah a keu nam hi. Lhagao a ka ngailut ka chate. He Pa nang ka thangvah e. He Pa tuni chan gei a hou lamkai ho, hou jon ibola nang bel nom louva tuni chan gei a ipi akisonpi u ham. Lungset in nangin nei solpi uvin he Pa. Na ngailutna jal in na chate Pa. Nangin nei puikhompi uvin lang o he Pa. Hibang banga na mi lungsetna nei chan u hi. O ka kipah uve he Pa. Na lungsetna jal a nangin he Pa na chate nei puihui nau, nei ngailut nau. Israel te jeng jong tahsa ka lhen ka mite nangho ka kouna ka ona je. Nangho khel in nam khat ka kilhen tai nai tia. Israel te sanga na ngailut jo kahi tah jeh uvin nang ka thangvah uve Pa. Na chate ngailutna jal a ka lhagao hinkho diu jo gelkhoh jing a Pa nang ka thangvah e. India le Burma ka nam mite jouse van gam a quota tampen ni pen kati. He Pa, na ka taona nei sanpeh nang ka thangvah e. Tuni nikho a ka sopiu he Pa, Evangelist Chinkholam nang na phungvuh a na lungsetna hibang banga pasal ho sei ngam lou he Pa nangman melmo jeng jong kidinpi ngam a gou lutah tah na pe ho jong melma na lhem ho jong lhem but louva nanga dinga hibanga kitah tah na lhacha phatah na pe jeh ka kipah e. He Pa, abanin gollhang Thanglinsei jong he Pa na um a na sempi a kithokhom thei lhona nangin hanna ma kaiho in avangboh na simsen lou na pe jeh in ka kipah e. Ning Robert jong nangin na lungsetna he Pa keiho a dinga gollhang thengtah pen a pat na na sem a nangma kiphonna thei na lunglhaina tah na kisemdoh a na thuhing ho nangin na dei ho lhagao a na o ama kona phondoh am jeh in nang ka thangvah e. He Pa tuni nikho a hi koma hung ho jouse hen lang online a hin ve ho jouse jong le ka nam u hi he Pa nang bel kahi ve. Tunin Meitei ho gal nei chai, nei tuh tangpi tauvin. Ahinla Naga ho akipan kin ve. He Pa, hijongle he Pa, nangma jal in Michael Vantil in koi ham ka Pa, ka Pathen nam lhen ho chunga gal bol ding. Khulang a na sapsa hi ni jeh chun tuni phat in nang jal in koimacha he Pa ka noise pouve ahivangin kichat valna ka nei pouve he Pa. Ajeh chu akhut na nangman na sem ding ahin. Nangin akhut ni teng le van gam a evangelist teni hung masa. Nang kijot lut diu ka mu tai nati. O, van hung lum di jong mu a. Ka van na di mai sem khopi. Ijakai vangboh jouse hi. Ni vangbohna jouse jal nang ka thangvah e he Pa. Tuni phat na, na phatna, na chate nei lamkai nau, nei vangboh nau simsen lou jeh in nangma ka thangvah in. Tua ka hinkho diu jong, ka lhagao hinkho diu jong, nangman achaina. Nangman bou na sem ding ahi jeh in ka kipah, nang ka thangvah e. Loupina thangvahna jouse nang ahi jeh in na tonsot, na tonsot in. Tuni nikho a ka kimanchahna ho, nangma ka hou nau. Phat nomtah nei peh jal un ka kipah uve he Pa. Loupi thangvahna jouse nang ahi hen lang na anga ka dei ka ngai ho kan thum ho jouse. I lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min nei sanpeh un.